Ọmọsẹ, ne ẹguẹra vbe ya mu. Ọmọ ne Ọmọsẹ ghẹ miẹn vbe itẹgbe ne ọ fian. Erha emwa agbọn na wa ye ọna o. Avialele, ọmọ ne Ọmọsẹ, ọmọ ne Ọmọsẹ, ne ẹguẹra vbe ya mu. Ọmọ ne Ọmọsẹ. Vbe emwi ne ẹmwata rẹn, eke ne ẹmwẹ wẹn ye mwẹ vbe orhiọn, ọ kpọlọ gbe. Ẹmwata. Ẹ, vbe orhiọn mwẹ, ọ ye ne u lakpa gbọgiọ ye ọmwa obọ. Ne ogieva vbo? Vba o, ọ gbe mwẹ vbe ova mẹ. Ne ogie a? I sẹtin gie ẹre fo, mẹ ọkpa rẹn vbene ẹmwẹ wẹn ye mwẹ vbe orhiọn. Wẹ sẹ ne u na rre tama mwẹ, I ma te rherhe rẹn vberriọ. Iya, ọ khẹke ne u mwẹ yan. Rhunmwuda wẹẹ, ẹmwẹ wẹn ọ ru mwẹ rhirhi. Yayi a wa ẹwẹ vbọ. Ẹo, ọ ma gha la ẹre, odẹ vbe na guan vbe yan ẹn. Rhunmwuda, okpia gha ru ẹmwẹ okhuo gbe, emwi ne u ta la na, iku ni, ẹ mobọ ikpọtọ. Rhunmwuda ọna, I ma yayi I gha sẹtin. Lahọ ghẹ gui, lahọ ghẹ gui. Vbene ọ ye mwẹ vbe orhiọn ya mwẹ ta vberriọ. Rhunmwuda wẹẹ, I gha wa ghe ruẹ ghe ose ruẹ, ọ ye na miẹn te I da ayọn. Ose ne egbe okhuo, emwi kẹkan, ẹ i ni ya khin. Wẹ emwi ne ọ rhie mẹ khọe. Sodo a, sodo a re. I rẹn wẹ ose khọe o. Sokpan ọkpa ẹre nọ, vbene ose kherhe ma na debọ yin mwẹ, ọ zia dẹ mu ye owa yan. Rhunmwuda wẹ okpia ni ọ tae wẹẹ, ofi na mu okhuo na ru ẹmwẹ ọgbunu, ọ sẹ ne egbe a ka ba kẹ, rhunmwuda okpia ne ọ gele ru ẹmwẹ okhuo ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹ lele okhuo ni gbẹkẹ vbe oha o, I wa wẹ. Ofi tan, I khian do kpa sẹ kpa ta. Ẹ, mudia, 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 I ye emwi nọ. Mimian o. Ẹrhan ọ wa. Ẹrhan ọ wa. Ẹrhan ọ wa. Wẹ sẹ. Osasogie! Inu wa gba gbe okiekie evbare. Sista Sophia nọ ma gbe okiekie o. Epa dọmọ, te ima wa. Gu nuẹn ni. Lare. U ho ọmwa na nọ de gui rọ hẹ mẹ khian. Ẹ o. Ẹ ko, vbene uwa mi tan sẹ na. A? Ẹ u na bubu lele ovbi mwẹ. Vbene u gọ khian wan hia mwẹ. Epa, a ghẹ gu. Wẹ mwẹ sẹ owa. Ah, no wonder. Mẹ a mẹ hiẹn ne ọvbokhan ya wa. Ije wa rọ wa lẹ giẹgiẹ, wẹ de ye ke wẹ. Mu! Ẹ, lare wẹ. Igho ne u gha vuẹ ye ọbọban o. Wa 500 naira nọ, ọ gu tọ wẹ ya cash card kin. Lare. U ma de agbọn wẹ, 500 naira na. A? I ya gi iye ruẹ rre ni. I ka tie uwa ne ọ mu okhuo hia fẹ ni mwẹ wẹẹ, ọmwa ke fi owẹ la compound mẹ na. U ma de imoto erha hin, ne I sọ na rrọọ, ne mitan mitan vbe ẹwe ne ọ kpoto ni, ẹwẹ rhia die compound mẹ, my very self. Gate man! Wẹ wẹ ne iran kẹkhu nẹ? Okay. Ije, ẹbọ na sẹ wẹ ya mu efoto. Ya gie ima vbe dọdọ, ọmọ na mu gu mwẹ. I kue. Gu nuẹn ni ne ọ ma ma ni, ne ẹmwẹ ọmwa ne u wu ọmwẹmwẹ ye. Ihi, ọtẹn uwẹ ne ọdiọn wẹ wa gbunu yọ ẹre ni vberriọ. A usakan mwẹ dan. Ẹkpo ne ọ rẹrẹ ni, ẹ ka silo gu uwẹ ne ọ vuọn owa na, wẹ lu eya fo nẹ a? Iye, ẹghẹ na ọ ya zẹ yọ mwẹ. Te ọ wa khẹke ne I wa vbe khian rẹn, rhunmwuda ọ gberra ẹghẹ na nẹ, ẹ ghi zẹ yọ mwẹ ẹre. Ọmọ rhọkpa i zẹdẹ gbọvo mwẹ yọ. Iran na gbọvo wẹ. Wẹ ma sẹ ne ọ yo. U yo ne uwẹ vbe ya mu gie ọmwa ne uwẹ miẹn na rẹn vbene ọ ye hẹ. Iye, mẹ a wa la ẹvbo ebo nẹ, e jeep ọ wẹ khian hin. Ẹ vbe ọghe unu, ẹ vbe ne a ba vbe ta. Ẹmwata gele wa nọ, erriọ a tae. Uwẹ wẹ ovbi aleke a gbe ukoko ewẹn dee. Ọ wẹ keke ọ gha rrie ẹvbo ebo, ọ wẹ iran na rọnmwẹ ọdọ. Ewẹn i ladian fo nẹ fẹ ẹvbo, ọ wẹ ke Ibadan a rrie odọ. Ewẹn i dele nẹ ghi vbo. Ọ wẹ kevbe irẹn na rhirhi miẹn ọdọ, ọ wẹ irẹn gha rọnmwẹ, ọ wa wo werriẹ irẹn nẹ, ọ wẹ irẹn mu egbe, rhunmwuda ne ọ fe ye iko, ọ vbe fe rre. Vbe yo ne I ya kha ye? Te uwẹ ho wẹ te a rre ẹvbo otọ vbe ẹvbo ebo a? Ẹo, ghe wẹ ye. Ye, enu a ya gbe isẹ ye wẹ, isẹ o, ọ ma mẹ o, u mẹ dẹ na kha sẹ ẹrọnmwọ ne u ban. Isẹ o, isẹ, isẹ. Sẹtin wẹ ya sọ, isẹ. Ye o. Erha mẹ ni, ete ka vbe iwe so ya de ye a? I ma rẹn o, I ma vbe rẹn, ọ rre ban nọ rẹn. Ibi ba wa rhie yọ nẹ, ọ wẹ you are mad. I wa gbua. I will just kill you. Bloody idiot. Ẹ wa mu. Bẹbẹ ni wẹ je. Lare o, erha uwẹ wẹ gie na. U ma, u ko na ọvbokhan. Ma vbe rẹn vbe ọ vbe kenu vbe rhie na. Esther. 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 Sadaki vbene vbene. Tota. Hi, love. It is me, Edeki, your lover. I know it takes two to tango. I want to let you know a day without you is like a day without sunshine. It is better 10,000 kingdoms are destroyed for me to lose you. I love you, baby. Thanks. Yours, Edeki. Hey, ya tama Edeki wẹ rere ma gba. Eh. Ẹ. Vbọ ghi khare? Ọ wa gu mwẹ tọ ni ma wẹ. I ra rre owa? Ao, I ma jaji yan ọkpa rre owa. Yan ọkpa, ẹ? Ẹ. Uwẹ sẹ, ẹ? Wẹ a khian, khian tobọ mwẹ bọ ya rrie evba. Ẹ. Osasogie, emwi ya ye. Jẹ ke ọ ma muẹn. U wa do wẹrẹ vberriọ ne wẹ sẹ egbe ọnii rre. Ẹgbe otu ẹwe gbegbe. Osasogie, a wẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, ọ i gie ọdọ ne ọ rhie ẹgbe odi ne imẹ ni ya ru emwi kemwi ne I ru yan. Ẹdẹki, do a rrie owa, rhunmwuda erha na do vba vbe emwa na, egbe ẹre rrọọ re, do a rrie owa nian. Ghẹ mwẹ ne u tama unu, ne I wa rrie owa yan rhunmwuda wẹ ne erha do vba mwẹ emwa. Ọ wa wẹ te mwẹ kẹkan. Osasogie, I ghe ekpesẹ ne ọ yan ẹgbo. Deghẹ imẹ ne Ẹdẹki na rhunmwuda okhuo ne ọ mose vbene uwẹ ye ye ghan. Ẹzẹ ikpoba ye ya sa mẹ yan, ẹ rhọkpa gbe imẹ egbe. Ee, I wẹ tama wẹ, erha na do vba wẹ emwa na, ọ do vba wẹ. Yes. Ọdọmọ. Ee, ẹmwẹ ne u tama ke la wa wẹ egbe ta. I wẹ di na rhunmwuda okhuo ne ọ mose ye ghan, ẹzẹ ikpoba ye ya sa mẹ. Beautiful. Sasogie. Sir. A kpe gate ni. Ee. Ẹmwata nọ, vbene uwa ta ban zẹ. A deghẹ u na vbe rhunmwuda okhuo ne uwẹ ruẹn sẹ, Gie a kpian bọ wẹ kuan. Ẹzi kpo ba ra ya sa mẹ. Baba, iba. Gẹgẹ! Dugbe wa. Ẹrọ mu orhiọn vberriọ, ọ dẹn ya egbe, iba ta pala wowo. Pala wowo, yo sa wa rinmwian ruẹn. Lahọ, iba ta ẹrọ mu orhiọn. Idanmwa, ọ dẹn ya egbe, iba ta ẹrọ mu orhiọn. Obọ ne ọ bera o. Ọ na khin na. Ẹ wẹ lahọ, erha mwẹ da wu, lahọ. Erha da wu. Uwa i ta sin. A do rhie orinmwẹ, ne imẹ ke na orinmwẹ nuẹn. A wa bera ni ọ lẹ emwi wa. Baba, lahọ, wo, I ghi dee, iba ta. Wọ́n ní gbẹ̀sà pa. Ẹ o, ẹ o. Erriọ otọ ni. I ghi danmwẹ lahọ, wo. Ye, ye otọ, a ni ma rẹn nọ de mu tu ghe igbe ya mẹ ma. I ghi danmwẹ lahọ, wo. I ghi la ẹmwẹ na. Uwu rẹ dọvbe. Ẹ o, I dọvbe la ẹmwẹ na dọvbe. I rre. Mu yan, ma ga yan. Gẹgẹ! Mu yan and say after me. I ban this house in Jesus' name. I ban this house in Jesus' name. I will never come to this house in my life in Jesus' name. I will never come to this house in my life in Jesus' name. Amen. Amen. So, wa ta yan egbe yan egbe, then wa march. Let's go. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Amen. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Amen. Fiẹkun yo, wẹ na fiẹkun yo rẹ. Ma vbe na fiẹ. Ẹkun yo, ẹ o khian fi na. Yeah. Emọ yan na je, I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Amen. Let's go. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in my life in Jesus' name. Amen. Continue. Continue. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in my life in Jesus' name. Stop. Amen. You will have swear. I ban this house in Jesus' name. Yes, swear. I ban this house in Jesus' name. I will never enter this house in Jesus' name. Holy Ghost, Allah. You will have time. Ugba, you will have time. I ban this house in Jesus' name. I will never be there in Jesus' name. Thank you. I ban this house in Jesus' name. Enter this house in Jesus' name. Amen. Get out from this place. Idiot. Oh, with me. Wọn ma mu rhirhi ma mu owu imẹ, retired commissioner of police. Wa de eva ẹwa. Ee, ọ ye ẹre. Vbene a wẹ. Baba o. Ọ de ọghe uwa. Mummy, la wẹ. Irẹn ghi kabọ rhie abọ uwa vbe baba, la yabọ hẹ. Wa miẹn wẹ ni, wẹ ban ọgọ dẹ. Dọmọ, baba. Frank. Wa ho. Iwe wa ho. Ọvbokhan kue khama ẹn nẹ ghi rẹn dee. Ayokhuo ni. Baba, la, de I ru emwi ne ọ ma gba vbe odaro ruẹ, ọ khẹke ne u tie rẹn ne u khama mwẹ zẹ vbe owa. Ẹ i mẹ ta na, etẹlẹ ọre a wanrẹn egbe, ẹ o ghọghọ nọ. Ẹ baba. E capital ọmwa o, ọ ma zẹ ebe. Yes, sir. Ẹ, wẹ tama ruẹ, owa ọmwa gha mu mwẹ, ọ gha na erhunmwu, I gha wia sẹ mwẹ. Wa miẹn, u na yin yangan yangan vbene ikhuo rhie owa na, egbe orinmwẹ, erha ima na fi werriẹ, I werriẹ vbe suẹ rae. Is that clear? Yes, sir. Nonsense. Mummy, ẹ sẹ wu rẹn dia? I ma rẹn o, la wa ẹ yo. Isọkẹn. Isọkẹn rre owa na. Isọkẹn, ọ sẹ nọ. Do ghe. U te wo te na fi ma gbe. Ẹ o, wẹ họn mẹ ko gbọna, vbọ sunu? Last card, check up. Vbọ sunu? No. Mi ma khama uwẹ. I ma khama uwẹ Frank wẹ black and white nọ. I ma khama uwẹ. Vbọ sunu vbọ? Yeah. Vbene imẹ ye, mẹ te wegbe vbe fua ne okpia, vbene u ya mu egbe fua ne Frank. Ẹ sunu nian. Ariowa, ariowa. Ẹ ne wa ni ne egbe ma mu wa gbọn. Vbe ẹvbo ni egbe mẹ, vbọ khin? Ọ miẹn emwi yua o nẹ. Ọ wa miẹn emwi yua o. Vbọ o? Wẹ ma rẹn họn? U ma rẹn họn wẹ Frank mwẹ okhuo vbe ẹvbo ebo? Ẹ o, a tama wẹ. A vbe tama nẹ ra? Ẹ gha ma mwẹ nian, e Frank wa da yan uhunmwu ẹre vbe odọ, ọ filo ọgọ kua, ọ ghọghọ, ọ wa ghọghọ, vbe ọvbokhan iran do mu iran rrie ẹvbo ebo. Wa rre emwa na, wa do ẹkia wẹ wọn. Unu Ẹdo ya. BBC. Business Center, wọ kpa. Gọna. Emwi a gele wa kha ugele wa ye. Emazuọkọ at yahoo.com gele wa hin. Vbene iran gie wẹ ye, wa de yi na. Ke iwinna egbe a muẹn. Ke iwinna egbe a muẹn, osiẹrẹ. Ke iwinna egbe a muẹn. Ye gele na. Frank mẹ wẹ o. Tete vbe ne Frank ye o, u tama mẹ. Ke u tama mẹ. U yere ba. Ẹ mẹ wẹ ni, ẹ ni na do tama mẹ. Tete vbe ẹgbẹ yẹn rere. Frank. Frank! Dugie ne iran wẹ ọtẹn nuẹn vbe edian. Wẹ gua tuọmwa. Ọnii mu ruẹ dina. Emwi rhọkpa i sunu, wa họn. Fẹko gie wa ye vberriọ. Fẹko gie wa ye vberriọ. Rhunmwuda ma tama mwẹ wẹ u mu okhuo vbe ẹvbo ebo. Gie nene okhuo khian do mu arriọ ẹvbo ebo. Wa ru ẹmwẹ egbe mẹ dee, ẹghẹ sunu. A khama wẹ, ọ gha tie a ye vberriọ, ọ de emwi rria. Uwẹ? I wẹ ọ gha tie a ye vberriọ, ọ ma de emwi rria. Frank, wa hae? Ẹ danmwẹ egbe uẹ ghe. Wẹ ni ta na, ghẹ danmwẹ egbe uẹ ghe, my dear. Rhunmwuda emwi ne a ya bọ mwẹ, ẹ i gbe ọnọna. I gha ruẹ, vbe ọ khian ghi sunu? Ẹ deghẹ ọnii, ẹ khian tama ruẹ vbene a mẹ egbe gui ne ọ ya wẹ ma tọ ẹre. Ẹzẹgiẹ, ladian. I wẹ ne u ladian. Ọmọ hin tama mwẹ. Ẹ i nọ ta. Ọmọ hin tama mwẹ. Frank, ẹ yin vbe nian. Gẹe, rhunmwuda na wẹ mwẹ wẹ, ọ sẹ ọ na balọ mwẹ egbe vbenian. Dọ ni. Gẹe, a wẹ mwẹ ọmwa ne ọ ye ọmwa khin ne kherhe ne ovbi a gua ni, I gu ọmwa duẹ ẹzẹgiẹ ladian. Ọni sẹ. I wẹ ne u ladian. Ọ ma sẹ vbenian nẹ. I wẹ ne u ladian, dọmọ ni gu guan na yi, ne I wẹ wẹ ladian. Onia. Lao, lao, lao. Ladian. Ọ ma sẹ vberriọ ni. Ẹ tobọ wẹ ni de kan mwẹ, obọ wẹ a gua mwẹ. I wẹ ne u ladian ẹzẹgiẹ. Ao. That's the door. Out! All right, babe. Wa be yọ wa bu huan vbe agbọn. Urha ma tuọ mwẹ, wẹ ghe, ọ nọ wẹ de mu wa họn. Idiot. Tie bọdọ a ghe disturb mwẹ. Ẹ i ya rrie, do wọn nu wọn nia, ẹ i ya rrie okhuo nia, ẹ i rrie nikhin, owa ẹre nọ, ọ gha vẹ ẹwu avbe agbọn. Daddy, wọ́n sábà wà wà wà. Daddy. What's going on? Daddy, egbe mwẹ yọn. Egbe mwẹ wa yọn ye na ghe na ku arrange bag. Daddy. Egbe wẹ ne ọ yọn ni. Jesu ne ọ ya khian ne khuẹrhẹ ne ọ furre vbe amẹzẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ. Gu ẹguan vbọ sunu. Isẹ, Daddy. Ya gẹla wa. Ẹ na ta vbo yo. Ẹ vberriọ ni. Tota. Tota. Vbọ sunu? Daddy, ọvbokhan okpia ni a tie mwẹ wẹ irẹn ghi rhie mwẹ. E ghaghara. Hey! Ghaghara. E ghaghara. E ghaghara. Gba ru so. Ah! Te uwa gue a? Heo! Te ma tama mwẹ rhunmwuda. Vbene ukpọn ne ọ fua wa iwẹn, erha Jesu wa oghe, ẹ to ghe ma mwẹ. Daddy, I to ghe. I to ghe. I to ghe. Okhuo ne ọ mwẹ mwẹ ẹvbo ebo, ọ dẹ ọghe iran do miẹn mwẹ re. Ọvbokhan okhuo ne ọ mwẹ ẹvbo ebo. Ẹn. Dọlegbe die owa. Ẹn, ọghe iran do miẹn mwẹ re. Ọ wa do miẹn wẹ fẹ. Ẹn. Ẹn, ne uwa gba vbe gha re. Ẹn o. Ọ wa do miẹn wẹ re. Ẹn. Ọ do miẹn wẹ sila Jesu. Ugbẹn ọ wẹ iran do miẹn wẹ ọdọ sila Jesu. Ọdọ ne uwẹ ye ye ẹguae Jesu. Ọdọ ne uwẹ do kpẹn irẹn ye ebi Jesu. Wa ghi ho na wẹ nian. Daddy, I ho ne u gu mwẹ mu erhunmwu kọe, ne a gualọ dobọ ẹre, ọnii kpa kpa nọ ban. Ne ọ gualọ dobọ ẹre? Ẹn. Ẹrriọ nọ? Ẹn. Ọmọ na sẹ Jesu, vbene uwa ye ni zẹ, u diguẹ nian. Ne u tobọ mwẹ khama Osanobua, dọlegbe ye ẹre, u hi mwẹ ne u hi, vbe ẹguae Osa, vbe udiagbọn. Vbene u ya khama ẹre, wa do yin vbe agbọn, dọlegbe ye baba rre. Sirra vbe dẹgbe yi nian, ye unu ẹre, ye unu ẹre khama ẹre. Talk to God. Ee! Baba, danmwehọ wẹ. Hey! Ko, ko, ko. Gi, gi, gi. Ko, ko, ko. Ma, ma, ma. In Jesus' name. Eni Jesu. Isẹ. Ẹ o, ọ da mwẹ ne esu na rẹn vbene ima na erhunmwu na. Ọsẹkẹsẹkẹ. Ẹ o, Baba, vbe eni Jesu Kristi. Amen. Osikpa ne ọ tae, ọ wẹ te orhu ghi vbe, ọ zẹ ne ọ na nẹ Baba, ọ fi orhu yọ. Baba, wẹ ọ yi ima dia agbọn, u na ye ẹmwata, u na ya wu ima. O, o, ẹmwẹ ne agbọn, iran na ye ibiẹ gbalẹ ẹmwata, iran na rhie okhiako. Baba, rhunmwuda ọnii nian, I ya ye ẹmwata gbogba gha mọ na. I ya ye ẹmwata gbogba gha mọ na, eni Jesu Kristi. Amen. Baba, ẹmwata gbogba gha dee. Keke ne okhuo ne u gbe miẹn ọdọ ni kede. Ọ ma na ye ẹmwẹ akpa. I say push and go! I say push and go! Amen. I say push and go! Amen. Push and go, push and go, push and go! In the name of Jesus. Amen. U gbe miẹn ọdọ ni na ga mọ. Ọ na wẹ ne irẹn zẹ ikẹn ne khuẹn dollar euro nẹ. Baba, ọ try. Iran giagia vbe giagia vbe eni Jesu Kristi. Amen. Iran giagia vbe giagia ni. Iran peace sẹ. Amen. Iran peace sẹ. Amen. Oh Father. Iran peace sẹ nẹ. Isẹkoko, isẹkoko. Iye ki isẹkoko, isẹkoko, isẹkoko. Iye a de dustbin. In Jesus' name. Hey, a de dustbin ba. Ọmọ na ye ne wa de dustbin. Sokpan agbọn ma la egbe. Ọ zagha. Dobọ la egbe. A wa bọ ẹre ni Jesu Kristi. Ọ zagha vbe agbọn stupid thing. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Father. Ni Jesu Kristi. Amen. Bye bye. Wa wẹ, unu gba ẹ, gualọ izọ kherhe, gualọ izọ kherhe Jesu otọ kekpa. Thank you, Father. Yeah. Wa khian rhie emwi ne Jesu, vbene u ho ne ọ ru emwi ọkpọlọ nuẹn na, emwi ne ọ vbe vuọn ma, ma wẹ ne u mu ya vbe sokpan, something close to, odin ne ọ na ma khian tigho ne ọkpọlọ, ọ wẹ bu, bu, bu. I'm not trying to. Thank you, Father. Sọkẹn, eto wẹ na wa di unu banbanna. Ah, I ma ye okhuo ni gua ru otọ ẹse. Wa ghe, iya, you are change obọ. Ọ na rere di ugbe, just look at. Yeah. Mommy, Reverend vbe miẹn vision mẹ. Ọ wẹ ne I fast and pray for 3 days. Ọ rhie 5000 mẹ ne I ya dẹlẹ emwi hia lo. I'm sorry. Egbe igho vberriọ, ẹgun mwẹ rre owa na. Wẹ na wẹ ne I na miẹn ne I hia lo. Vbọsẹ ne a miẹn? Ne uwẹ ya suẹn azọ sẹ okpia, wẹ rhie ẹgun mwẹ ghe vbe owa na vbe ẹdẹ ọkpa ni rẹn. De ru mwẹ wan. Mommy, a miẹn eke ne uwa vbe ya ta ẹre. Yes o, vbọsẹ ne a ta ghe odọ ẹre? Ọ sẹ egbe igho ne ọ bu mwẹ die owa. Lare, efi ẹre a wẹ khian, ẹ rhie igho nuẹn. Ẹmwẹ gho, levba sẹ evba, ekhue ghi muẹn. Hey! Ọ vbe ekhue wa nọ. Kakabọ. Gu nuẹn. Gu nuẹn ne ọ ma ma ni. Ekhue muẹn, vbe ọ rhie oni ma yan wa gege a lọ. Ọ ghi sẹ egbe igho ne eba ekhue khian muẹn. Ọ ni a ta na. Ilare, ilare na do ta fo, de na i ta vbọ na. Ọ ni a ta na, te ma rhie igho mwẹ. Wa lo lọ a rrie, ẹhẹn, muẹn. Ọse ne a gba khian nẹdẹ. Ah, imẹ i wa wa ovbi o. Ala mu ẹre ta. Mẹ de sunu a wọn nẹ odọ. Imẹ i ghe o, mẹ wẹ lukẹ, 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 lukẹ gọ e. Ah, wẹ yo wa mẹ mi kpa ma. Ah, ya yo ha mẹ guẹ, mẹ gọ na wẹ ye. Ọ ka vbe rre owa na, ni ẹko adọ na ke. Ẹ, kede, o mẹ vbọ. Oyo ko yo, itila. O mẹ vbọ ghẹ, ẹghẹ nọ. Ukpo na wa vbe fo na. Ọ ma gba nẹ. Ọ gba nẹ na, gọe, uhunmwu ọmwa gha si ukpo, a ghi kpọnmwẹ Osa ne udazi. Ẹmwata ni khin. Ne ọ ye egbe na mwẹ. Ẹmwata nọ. Erriọ wa do ọna wa khian. Vbene ọ khin vbọ yi? A i zẹ vbe ọdafẹn, a i zẹ vbe ovbi ogue, a ke ya wu, ne ima wa ye na. Ẹ i na tae. Gha ta evba, wẹ wa ta evba, gọe, ẹghẹ ne ọ rrọọ, ẹ ma wa lo na ne u zodọ bọ. Ẹmwata te nọ. Ẹghẹ dẹdẹ rrọọ. Ẹmwata nọ. Ẹghẹ ne ọ rrọọ, ẹ ma lo na zodọ bọ. Ẹ i winna ọnii ọ ya mwẹ rre. Irẹn ni do va do tama ruẹ wẹẹ, I gha ye okẹ Ẹdo. Vbe ẹghẹ gha rrie Ẹdo, Ẹdo gbe ota vbe ẹdẹ nẹ. Zẹ vbọ sẹ I rre ba. Okẹ Ẹdo. Ẹ wa vbe lẹga ne iran gba ye ẹghẹ na. Wa ya ru okẹ Ẹdo. Kevbe ọmọ na sẹ mwẹ, mẹ rre owa ighẹ ọvbokhan gba rhulẹ la wa, ọ ghe yi. Ọ wa te mwẹ ne ọ rre Ẹdo gie ọhun na do tama mwẹ wẹẹ, ovbi ẹre ne ọ rre ẹvbo ikpoto ke ẹvbo ebo ghọ rre. Gọgọ irẹn orhiọn miẹn mwẹ, ẹ i na mu egbe, ẹ i na mu egbe do. Ẹhẹn. Ah. Okpokpo tie vberriọ. Ẹn. Ẹ wẹ na viọ oya, viọ egbe, Adesoẹdo. Uwẹ wẹ mwẹ ru ẹre, a ru iyobọ ne ọmwa, ẹ ọ si eni ye yọ mwẹ egbe na. Wẹ a ku ẹmwẹ yọ, a yọ ọmwa gha duẹki olabodo. Gha deba, a deba khuẹ, uyẹn yi, igho ne u ku ẹmwẹ mwẹ vbe ẹkpo ne u vbe koko hin, u vbe lu ẹre ye imọto fo. Ena ya fẹfẹfẹ ọzẹ ne I na fẹko zẹ egbe ọghomwẹ, a i ko miẹn, a i ko miẹn wẹ Osanobua vbe ọghẹ. Osa vbe ọghẹ. Kakabọ mwẹ o, ẹmwẹ obẹn na si mwẹ, ẹmwẹ Osa ma vbe ọghẹ. Agbọn ogiyan okhiọn mwẹ na, ne uwẹ ye na. Ẹ Osa hẹn na vbe ọghẹ. Ya rhie emwi tila, isẹ ba do obọ fiẹn rhunmwuda uhia mẹ. Ẹni oghe. Fiẹn. Ẹghẹ nọ. Ẹghẹ nọ. Ayọnrẹn wa danmwẹ, a gba nọ. Ẹ ò danmwẹ rẹ. Wa lẹ. A lẹ, a lẹ. Okhuo na te iyan vbe iyan, ẹ wa ya gu dẹ. Eyi ọvbe. Igho sudire. Ọ ma da ghi ka ayọn ne ọmwa si da o, ne igho vbe ẹkpo. Ọ ma, igho sudire. Dọlegbe muẹn, dọlegbe muẹn. Iran egbe suẹ ma wẹ tila. Dọlegbe muẹn, mẹ da vbe. Wo ru ma se o. Ẹhẹn. Igho sudire. Ọ ma da ghi ka ayọn ne ọmwa si da, ne igho vbe ẹkpo. Ogogo ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ fo da. Igho sudire, ọ ma da ghi ka ayọn ne ọmwa si da, ne igho ghẹ fo. Ọ ma o, igho sudire. Dọvbe a ni tobọ mwẹ muẹn. Ya ju wa ka bọ mu aro ye ẹmwẹ ẹsẹsẹ. Ma jọ, I vbe ya kekere. Very good. Sẹ wẹ. Ye. Khian unu do a khuẹ. Ye dee. Ẹhẹn, Sẹsogie. Ṣé wẹ Frank? Wa rhie nọmba ẹmwẹ. Ma họn yu. Wọ wa eva. Okay. Wa wẹ ya gu mwẹ tie. Wẹ ka vbe gba mẹ sa wọn nẹ, ọ na kue Frank. Iye rhunmwuda na dee. Iya, no ibe ọghe mwẹ. Wa wẹ, ojo. Iya. Ẹ ma ru wa. We are fine. Your friend. Baba. Ọ wa nene uwa bọ khẹ mwẹ ọga nọ. Baba, ẹghẹ yọ gbe wẹ sẹ. Osa wẹ so ye mwa. Baba, ne I na rre na, ẹmwẹ Frank ọ wa ya mwẹ ya rre. Mẹ wẹ zẹ vbe erha mwẹ, I ke a wẹ emwi kere, ọ khẹke ne I gu wẹ ra rẹn. Wẹ so ye, agbọn a ma ruẹ. Sẹ baba. U fie nẹ, u gbọ nẹ. Ọmọ ne ọ gha digi ogbẹ yi, ọ i kẹ. I gbe dan yo yeye. Emwi ọkpa ne I gha tama ruẹ. U gha ghe otọ rhie owẹ yi, ẹwẹnwẹn. Sẹwi. Ye. Uredian. Kọye. Ivbi evbare ye evba nẹ, ne u khian rhunmwuda do ya rre. Ye dee, ma vbe erha mwẹ gist. Ọye. Te I khian mu ẹkpa gha rrie ẹvbo, wa ghe. Ya rrie evbare nẹ, a zẹ kpata. Ẹsẹ. Wẹ. Ẹdẹ. Ẹdẹ, ọ sunu. Ẹdẹ, ọ sunu. Frank ya hu mwẹ. Ẹdẹ, vbe a khian ẹ? Ọni wẹ na wa ure ure ba na. Guy, everything that has a beginning also have an end. Vbọ nian mi? Yeah, I have an idea. Sokpan ọkpa nọ, a boy now, he collects money. Money. Ẹdẹ, sọ igho ne ọ rua ẹ, tama mwẹ vbe a khian ẹ. Wẹ jere a? U jere? Ẹghẹ I na bu wẹ a do, I na do tama wẹ, emwi ne I tama wẹ, ọmwa ne ọ tie ma mwẹ. Gia boy, ẹdẹ ki yan. Hey, ebo ni? Ẹhẹn, gia boy nian. Ẹhẹn. Gia boy. Àwa miẹn emwi ya wa sẹ. Wa ya miẹn o. Amẹ te wa khian nian. Vbe ẹdẹ hẹ na, gie khian na. Wa ni mu ẹkpo nian. Ẹdẹ, Ẹdẹ giegie, Ẹdẹ giegie, vbe Frank ta na. Heo, Ẹdẹ mẹ vbe nọ ye mwẹ. Ẹdẹ! La gẹgẹ. Ọsẹ mwẹ kpo ẹre. Ọni mẹ wa ta, eh? Wa unu gele ẹmwẹ dinmwi, u nẹ ẹdẹ. Ẹdẹ hẹn mwẹ, iwinna mwẹ wa clean. Ọ ma, wẹ sẹ, sokpan la wowo. Ne u ka ni ka wa gualọ, ọ the girls phone number, very important. Iye, ọghe phone number ni, ọ wa lọghọ, ma yi ghe ne ọ gba ẹre hin. Wa ghẹ gbe okhuo. A wẹ te a ma miẹn nene the number. E number ghe ma de important vberriọ ni, sokpan I ma gba ta wẹ ghẹ mianmian ni. Ẹdẹ, ẹmwata te nọ, sokpan ọkpa ẹre nọ, igho ne uwa rhie mẹ, ọ ma sẹ yan, igho ni ma sẹ. Ọ ma, ya rhie 2000 ba wẹ, sokpan la wowo, gie wa ye vbene a tae. Problem rrọọ. Mẹ. Problem rrọọ. Ọ ma. Ọ ma. Okay, wẹ sẹ. All right. Ẹdẹ. Uwẹ mẹ kpo. Frank ne ọ wegbe. Ibiẹka ya vbo? Iran tama mwẹ ẹghẹ ne I na rre ẹvbo ebo vbe odọ ni wẹẹ ọdafẹn ikhuo Ẹdo ya, ẹre u khin. Mummy, ohan gu mwẹ danmwẹ ọẹn. I gha danmwẹ ọẹn, I ra wua. U miẹn kue Franky ne u tama mwẹ, inu ima nọ. Mummy mẹ, I gha gele gha mu si okhuo dandandan. No, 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 no. It's normal. Sokpan iran ma fuẹn ba ẹro mwẹ fo. Ọnii ne ọ gu ma ya mwẹ yi nian. Ọ dẹn ya egbe, irẹn vbe ohan khian gu ẹre danmwẹ. Emwi ya ye na. Ọ ye ẹse, vbene uwa bighi wẹ na, ẹko ya wa sẹ mwẹ. Wẹ sẹ. Te I wẹ ne ima die emwa na, ne ima do miẹn eke na guan. Uhunmwu ne u gie mwẹ Frank, I rre nẹ. Wa khian ghi ru mwẹ hẹ. Te u khian do mu igho yọ mwẹ ọmwa, te u khian ka do miẹn egbe mwẹ nẹ. Wẹ ọ khian te ne a khian ka ru vbọ, sokpan ẹ i rhie ima vbe ruẹ gba ta. Ẹmwata nọ, uwẹ wẹ erhan na de yan erhan, ne ọ ke ukhunmwu a ka fian, a ke fian ne ọ ke ototọ. Ẹmwata ni khin. Ọ ma, ne u rhirhi kha iyobọ nọ. Ma wẹ ma gba ya miẹn erha vbe iye, wa khuẹ ne u ya tu iran. Problem rrọọ, ya wan ye. Franky. Oya. Emwi ọmwa na ya gie ruẹ. Ma rre owa, I wa ru ye ẹdẹdẹ gbe. Wẹ vbe ni tota na nia, ko ya rhie mwẹ. Kọmọ mi wan yan ruẹ nia. A vbe mu nuẹn. Kọmọ mi. Cheers, mommy. Yọ, ẹ wo kere. Maureen! Maje. Mommy, I dey hear me from. Sọkẹn. Ma? Frank ne u ya miẹn na. Ẹ i miẹn nua, ọmwa vbe rẹn. Mommy, ekhue ma gie Frank do miẹn wẹ. Ẹmwata. Mẹ ọ ghi ekhue ne ọ ghi mu Frank na. Lare, ọ khẹke ne u gue Frank rẹn wẹẹ ne ọ miẹn ọmwa ban, a i mu egbe lẹ ma rẹn. Mommy, ka tama ẹre ẹdẹrriọ, ekhue ma gie ẹre do miẹn wẹ, ọ rre. Ẹ wo rre nia, ọ rre do miẹn. Ẹmwata. Ma ne a khian. Mommy, wa miẹn Frank nẹ. Ọ Ọmọ mwẹ ebo ne I ya yo nọ. Ide. Mummy, te imẹ ba. Are, wẹ rrie evbare ne ekita ni nẹ sẹ? Ẹo, mẹ rrie evbare nẹ. Wa ghi. Gẹgẹ ya rrie evbare nẹ. Ma i value ekita ni sẹ. Ọ vbe lala. Na, u miẹn Frank? Ikpẹdẹ a ye ne mẹ miẹn Frank. Ikpẹdẹ a? Ẹ. Ọ wa ma ne Frank. Ọmọ wẹ sẹ? Okay, bye bye. Ọ sẹ a ye. Ẹo. Ẹmwata gele nọ wẹ, Italo ni, ọ wa khuẹ Frank ye owa. Oghọta, orhu eva tu, uwu ifuẹn ni. Daddy, Daddy, ọ sunu nẹ. Ọ sunu. Daddy, ọ sunu nẹ. Mọ khin. Ẹo, Italo ni tama wẹ ni. Ọ wa khuẹ Frank ye owa vbene I wa gu ẹre guan na o, Daddy. Ẹo. Ọ khuẹ Frank ye owa. Iye, ọghe mwẹ fo. Ede wa sẹ. Daddy, ikpẹdẹ a ye ne mẹ miẹn Frank vbe aro. That's good. Iran sẹ ka nẹ. Ọ gia ye dia. Ẹo. Na dia ẹre nẹ. Ọ re gia ye vbe okhuo a. Ẹo. Sọdọ amẹ. Emwi ne ọ khin. Ye obọ kan wẹ. Ne u ya kan te ọ kha wẹ. Afianma ne ọ fian mu ne otọ da yi. Afianma ne ọ fian mu ne otọ da yi. Diguẹ ne u le erhunmwu. Gia ne erhunmwu baba. Gia ne erhunmwu baba, Frank a wi mwẹ, gia ne erhunmwu baba. Eni Jesu. Ọwan. Vbe eni Jesu. Amen. Baba. Amen. I wẹ ne u khu ẹre rua, Amen. Say push and go. Amen. Baba, wọ ta ẹre bi kẹrẹ, u viẹn ke esu gie vbọ. Ya mu ẹre aro gie. Wẹ ọvbokhan ne ọ ya vbe viọ ighe ruẹ, u sẹ lẹ gba, u sẹ lẹ. Sẹ lẹ ọmọ na gba na vbe eni Jesu Kristi. Ọ vbe ye wa baba. Ee, ya ghala. Ee, ya ghala wẹ. Ee, ya ghala wẹ. Hey! Ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀, ọdún ẹ̀dẹ̀. Amen. Ee, ya ghala wẹ. Ee, ya ghala wẹ. Jesu rẹ sagua, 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 sagua. Amen. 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 Jesu rẹ sagua ni Jesu. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, Father. Bless you. Thank you, Lord. Bless you. In Jesus' name I pray. Amen. Hey! Jesu mwẹ tae nian wẹẹ, emwi ne ọ wegbe, a ya khian erhunmwu ne ọ wegbe. Ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ wegbe, a ya winna iwinna na. Amen. You need to do 3 days all night fasting to separate their relationship. Wẹ ta na? Isi de ka pa nu zọlọ isi họle. Ẹo. Wa wọ zọlọ isi họle. Ih, baba. Ehe a miẹn ni. Iya. Vbene u khian zọlọ isi họle. Ẹ ọ sẹ wẹ nọ, tota. Ẹ, gha ma wẹ ọ egbe iwẹn. Unu guẹ khian. Unu ya khian ni u fi ọkun. Ọmọ. What's it, Daddy? Daddy, what's it? Yeah. Ọmọ. I wa khian nia. What's it? Oh. Jehovah Jireh. Ọna ma miẹn vbe ẹvbo ebo na vbe kpẹdẹ die owa. Frank, ọna gha rre ẹvbo ebo vbene ọ kherhe sẹ na, a gha gha nọ, a i sẹtin dọe. Avbe na khin na, ọnii I dee. Hello? Hello. Aruviẹn. U ma ghi miẹn nọmba mwẹ. Ọ ma mẹ nọ, Sọkẹ nọ. La yo ne I miẹn baba na. Wẹ sẹtin miẹn mwẹ baba na, I rre owa. Buau. I wu sẹtin miẹn mwẹ. Ọ ma dẹghẹ hẹn wẹ ne u fo. Oko, iran wẹ wẹ do mu imẹ rria. Frank, wẹ na yin ivbian na ẹre? Frank, no be so. Ẹ vberriọ. Gẹe, ne I khama ruẹ, de u mwẹ ma gbọn unu ne u tama mwẹ, zẹgiẹ fian phone na. Ne Frank fian phone na. Frank. Honey, I'm sorry. Anehe. Ẹzẹ yọ, ovbi ọtẹn mwẹ ne okhuo ni kherhe. Ọ wẹ irẹn rre owa mwẹ, irẹn mudia khẹ mwẹ, I khama ghi rre owa mwẹ. Wa ghi mu otọ ma mẹ ya rrie owa na. Ọni wẹ vbe van nọ yi, u vbe fẹko time. I khama o, dẹgbe, I khama mwẹ wẹ ne a die owa. Ọ kue nene. Abọ, abọ wa vbe se. Frank, rhie mẹ na. Ifian nuẹn, gbẹn kpasẹ mwẹ. Frank. Ya khian lovbiẹ. Rhie picture ye wẹ. Ya vbe ayọ rre David do picture wẹ mummy. Ya vbe ayọ rre David do vbe. Ikọ mwẹ ya wa miẹn miẹn. I miẹn wẹ nene nian. Ikọ mwẹ wẹ ne I rriọ. Ayen sẹtin rriọ, rriọ. Frank. You know I love you. Ọni mose gbe. Frank. Mummy. Mu egbe nẹ. Mummy, ma vbe Frank khian gba ya tuẹ ra vbe iye. Emwi mwẹ. Ọ khẹke vbene u gele rre na, ne u sẹ evba ya miẹn iran. Mummy. Mummy, erha mwẹ a rre, tama ẹn wẹ I dee. Wa ẹko ma rẹn. Wa take care. Wa rere o. Hello. Aruviẹn. Mẹ Isọkẹn nọ. Wa wa ro ne imẹ ru ẹghẹ gui, ẹko wa rhie obọ ye Frank ẹkun rre. Du emwi ta na, rhunmwuda e Frank ẹ i miẹn owo ne ovbi akota vbene uwẹ ye ya oyi. Wa wẹ ẹ o, ghe euro ne u mwẹ ghe ọzọ. I ya tama ruẹ wẹ, mẹ suẹn afian dollar ya de emwi nẹ euro kere. Wẹ kue de vbe zẹ vbe iyo yeye wẹ rrie ẹvbo ebo. My friend, what is the meaning of this? I'll explain better to you. E Frank, ma wẹ mẹ wẹ. Ọ sẹ ne ọ na rhie number wẹ mẹ, ne I ya tie wẹ, ne I gu irẹn tama wẹ. Ne u la uwu, ne u rhie obọ ye ẹkun rre. Idiot. Ọ wa ye piripiri ye ọmwa o. Akọ ne uwẹ na, vbọ sunu? Ẹ o. Te film na ma clear, te ọ ma rẹn dise. Wẹ gu mẹ guan. Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Wẹ emwi rhọkpa. Tama ọtuẹn. Wẹ ne ọ wẹ egbe call mwẹ. So that emwi ne ọ viọ rre ni viọ ne uwa, imẹ i understand emwi ne ọ ya gie mwẹ. Wẹ ne ọ call mwẹ, ne ọ tama mwẹ ne a viọ nọ ma. Okay. 080 566 37 485. Continue. Hello, Sọkẹn. Mẹ Ẹdẹki nọ, mẹ nọ Ẹdẹki. Ovbi uhunmwu dan ni wa da wa ladian owa na. Ọ da wa ladian na, I ya ye odọ Frank ọ rrie. Ọ da wa ladian na. Ovbi uhunmwu dan nọ, yes. I khama erha ni ghe ọ họn ukpo ne ọ gbe kan mwẹ. Okay. Frank. Hello, my darling. You are looking take away. Wa te si obọ ẹgo gie kekere. Frank, do ọvbokhan ne u rhie phone number mwẹ na. Enọ bu wẹ. Frank, wẹ na rhie phone number imẹ ne ọvbokhan uwẹ. Ne ọ ya ro vbiẹ mwẹ after all I did for you, Frank. Emma Esther, can somebody tell me what is going on here? Ẹ dẹ siẹn. I am your one and only wife. Are you mad? Look at this thing. God, the devil is at work. Let me correct you, my dear. Frank is not your husband. Eh? Lai, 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 lai. Where? Ọ nene ojeke. Hey, hey. Ugbọvbi ohun. Emọ mi mẹ wẹ gbugbo vberriọ. U lẹ vbe ovbi idu wọn. Abi wa nọ mu bi yua o. Emọ mi wẹ gele nọ. I mẹ ghe rhunmwuda emọ mi wẹ, ọ na kpannọ ẹko egbe ẹsẹ. Lahọ ne I tama, do ma rẹn enu eje. Edọtọ vbe ghi ẹtin gbiẹ. So, ọ ghi ma wẹ, it's for better, for worse. Frank. Mommy. Frank! Mommy. I am very disappointed in you. And for you, little girl, a Frank Mose, igho mwẹ nọ. E Frank gha rhie evbare mẹ nọ, ukpọn, ibata, igho mwẹ nọ. I ma nọ wẹ. Ọ wọ suẹn, a ka miẹn ẹdẹ idẹ. Frank! Ọmọ nọ ta. Igho nuẹn ghi lo nuẹn. Ọe, ne u rhie ye emwi mwẹ gu ẹre vbe owa. See you. Mommy, mommy. Bye bye. Mommy. Frank! Wa wo. A tún bẹ okhuo ọkàn mẹ nẹ. La moto nu gia kpa. Oh, di moto wa la. Ẹ ra di moto ni mẹ. Ha? La moto. Ọmọ náà tó sẹ́kùn lọ má bẹ̀, ẹ wọ́n wájú ọkọ̀ kùn ẹ̀ náà. Wọ́n gẹ dọ́tọ̀ ká mà wẹ́ ní ẹgúgú bíẹ́. Ẹ wọ́n náà wọ́n nu yé gbégbá gẹ́gẹ́ yọ̀ wá. Ghodẹ. Frank. Ẹsẹ̀bàyìn, Otanatẹ. Imoto nu mu. Frank, Italo kpa nẹ, ẹ do lose emwi eva. U sẹtin khama mwẹ igho ni nọ ruẹ ghi rhie gu mwẹ. Rhunmwuda I ghi mu nian, ugbẹn vbe u ya mwẹ khian wẹ wa fi owa nẹ, ne ẹ ghi mu, ọ kẹkẹ ne u gha rhie igho gu mwẹ ne I ya rri evbare ne ọ miẹnmiẹn. Igho ni balọ gie Frank, ọ ma da mwẹ. For good 3 years, na khian ghi erha mwẹ kevbe iye mwẹ ba mwẹ Frank. Frank gha nọ mwẹ igho, ma miẹn rhie giẹ. Ha, ọ ye te I ghi ra mwẹ emwi. Inian ọ wa gbe mwẹ. Ah, vbe ọghe ọvbokhan ne ọ rrọọ, ofẹn ni khin, I gha tama ẹn wẹẹ, ẹvbo mafia kere. Ah. Ẹse wi. Daddy. Wẹ gbo na viẹ? Ẹ vbe rhọkpa. That's good. Good, good, good. Iye Ẹse wi. Iye Ẹse wi na. Sir. Come here. Ye mẹ nọ yan. Gẹe, ẹmwẹ Frank ma na si ẹzọ ne okhuo ye uwa winna owa na, I ma ye uwa winna. Ehe. Nọ yan ẹvbo sunu. U nọ mota. Uwẹ ne mota, wẹ ma dẹ wẹ wẹ gie siẹn kua ba Frank. My own daughter. Sẹwi. No kele bọle. Ẹ Frank wa lele na. Sẹwi. Eh? Good. Vbọ sunu? Osasogie! Osasogie rre wa! Sir. Come here. Ade, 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 ade. Ya do righo, wẹ Frank. Wẹ ne ọ wa ye ulẹ okhian bu mwẹ die ma right now. Oh, Daddy, no need. Wẹ si orhiọn oko. Daddy, it's all over. Frank ma sẹ ne a wu ba mẹ. Good. It better be so. It better be so, my dear. Nothing in your life. I wẹ gbe mi wẹ mi Frank in this house. Ovbi mẹ ne ọ kẹ wẹ bọre, ẹ ọ kpẹ wa si a mẹ lo wẹ na. I will tell that so-called Frank that I'm a confirmed retired police commissioner. Mind very self. Mose, ọmọ ne Mose, ne a gberra vbe iyamu. Ọmọ ne Mose ghi miẹn emwi te egbe ne ọ fian. Erriọ vbe agbọn na wa ye ọna ore. Hello, baby girl, what's up? Get inside the car. Get inside, my friend. Yo. Ish, quiet. Move. No me. Get in. Shut up your mouth. Dem dey drill you. Fine girl like this dey cry. No dey cry, baby. You never see. Imẹ go, wo pe. You never see. Shut up. This babe too fine. Why you dey cry? Eh? Madam, good day. Good day, sir. We are policemen. Where is Frank? Frank? I never see Frank since 3 days. Can you please show us his room? That na room. Officer, check the room. Officer. Excuse me, madam. Just a minute. Madam, you do me a favor. When Frank comes, give this note to him. Tell him to report himself at the police headquarters. Okay? Okay. Thank you. Frank? Let's go. Emwi ne I khian ru nian, I ya yọ nuan ya ta ẹmwata. I ya plug ayọn, e plug ẹre ne ọ tọn, e mu ẹtuẹn gbe, I ya yọ agbọn. Wa ka do ma sẹ uwa. Miẹn. Wọn ma na. Iran. Good. Vbe ọ khin wẹ? Rhunmwuda ọnii, you want mad. You don't teach me my job here. Ọgua wọn yọ ọbo lakpa yi na, let me do my job. I wẹ vbe ọ khin wẹ, ọ nọ mwẹ wẹ, ọnii mẹ nọ wẹ. Ma gualọ otọ ẹre sorry, ọ wẹ te uwa zẹ egbe ọse. Ọse mwẹ ka nọ, sokpan ma ghi rrọọ. Wa ghi rrọọ, that's good. Vbe ọ ghi si ẹzọ ne uwa, ke ovbi ẹghẹ kherhe gha dee na? Ọ wa vbe khan mwẹ. Ọ wa khan mwẹ. Ọnii ma gualọ otọ ẹre na. Ọ mwẹ ikpẹdẹ a gha dee na, ọ ghi kpa owa rre, a ma miẹn. Ọ wẹ, ọ ghi rẹn dee. Mẹ, ẹ o wa mẹ o, wa ghe owa gha dee. Sergeant! Sir. Okpia na ma ho ne ọ ta ẹmwata. Mu ẹre khian. Ya plug ayọn ni mẹ. Okay, sir. Vbene u ma na ho ne u ta ẹmwata nii, ayọn ne ọ tọn nii, a ya mu papa wẹ wẹ. Lele. Wọ́n bẹ gbé. Bẹ́ẹ̀ni. Yes, let's come in. Ẹ o, wẹ de amugbe ẹghẹ na, ma kẹkẹ na kpẹ vbe egbe ni. Yes, call me as from 1. Yes, as from 1. Okay now. Amania. Where is he? Pardon. Pardon. Pardon, sir. Akoyo. Ọgua olakpa ne ọ ye sẹ, ẹ ma kẹre. Olakpa ma kẹ. Ide owa ni si. Dọmọ. I have no problem. Problem i rrọọ, sir. Ọ mwẹ ẹmwẹ eso ne ima rhunmwuda ẹre rre, ma gualọ otọ ẹre ne ọ kan owẹ na tie ẹse wi, ẹ ma rhunmwuda ẹre rre, sir. Ẹse wi ne u ghi miẹn nian, ẹ i re owa nẹ, ẹ i re na ye ẹvbo ebo ẹre. Rẹn kpa nẹ. Dọmọ, sir. With all due respect, sir, ma gha tie unu lele ima rrie ọgua ghi ma, da ọmọ te eso ne ima tie unu rrie ewanniẹn mwẹ yi. Dọmọ, sir, with all due respect. Wa khama vbe uwa wẹ I gha do miẹn. Dọmọ, sir. Dọmọ. Tama oyi wa kpọ uwu esẹ ma na. Emwi gha tama tama. Okay. Officer, wa be wa. Ee, wa kọ. La oru mwẹ ne ọ rre emwa, ẹ mu evbare gie. A tie ni owu. E Frank a tie. Okay, e boy ni ma mu rre ẹdẹrọ. E Frank, iye ra hin. That stubborn boy. Never ever. Kie ẹre, kie ẹre. Rọ use ẹvbo. Madam, danmwẹ. Gu ẹre. Ma, forget. Ma, forget. Madam, ya gualọ eke ota ye evba, vbe ẹho ne ọ ma la mwẹ egbe, a wo wa biẹ ọmwa agbọn, wa biẹ, ya gualọ eke ota ye odọ. Brother, wa khuẹnniẹn mwẹ, brother. I wẹ igho rọnmwẹ wẹ gbo la, la wo. Iwinna igho wẹ ma mu mwẹ. Brother. Brother! Wẹ, te I wẹ ne I do le emwa na tama wẹ, wẹ, eya, ọ sẹ ọmwa ne a sẹ ọmwa. U gha gu mwẹ gu ẹzọ otọ, u sẹtin miẹn mwẹ rẹn, sokpan u na gu mwẹ sinmwi ọdọ, a ma rẹn sẹ, ẹre nọ nuẹn. Rhunmwuda igho kherhe ne ọ lele uẹ rre, ẹ i gbe na muẹn. Ọzọ. Vbene I ye na, I gha wu rhunmwuda Frank, odẹ ẹmwata ẹ i wu yi. Aha, ọ mẹ obọ ya wu, my dear. I khian ẹtin ye ekhue miẹn uwẹn re. I khian vbe ẹtin sẹ Frank ya nuẹn, ọmwa ne ọ ma khakha ye emwi ne ọ sẹ egbe rhunmwuda ohan. A gha zẹ ne emwi yọ ye ẹvbo, ọ ya vbiẹ gbe uwẹ sẹ miẹn. Ọzẹdo, ko yọ. Wẹ mẹ miẹn rhọkpa, Ojekia. Sẹ, uwẹ viẹ dee, wẹ mẹ miẹn rhọkpa. Oga police. Dinwinna gba ne uwa khian kha wa mobọ ye ẹvbo na yi. Ah, ikpẹdẹ a gha dee, wa ma sẹtin gualọ otọ emwi ne ọ wọ vbe mwẹ. Hey, it's a pity. U miẹn ne uwa ya ku na. Hey. Madam, duriọ wẹ sotọ. Duriọ wẹ sotọ. Information that wa si ma bọ na kha wẹ, a miẹn igbo na vberriọ vbe uncompleted building. And avbe boys ne khian nẹ, iran khian ya ghẹ ẹre. So wa gie irun wa sotọ. Ẹmwata, go my dear. Ọ gha gberra ẹre na, I ma na miẹn ovbi mwẹ, I ma na miẹn ovbi mwẹ. Te I khian make sure wẹ I ba wẹ wu, I ra khama ẹre ne I wo okhuo, ẹ i khin. Wẹ. Madam, ma i sẹ vberriọ, mẹ vbe promise ruẹ wẹ, ke emwa na ya fi akhuẹ, eke ne uwẹ rhirhi gha ye vbe ẹvbo na, mẹ tobọ ya gualọ ẹre ladian. Better. Rere wẹ wẹ nian. Wẹ rere wẹ nian. Wa gualọ ovbi mwẹ, wa rhie mẹ. But I promise you, no, I promise. Shut up! Ye ma o. Yeah. Mi no be yoyo. Ulẹ. Zẹka gbogbo ẹ. Wa wẹ ni ya wẹ. Ya ya gbe wa gba gba. Boyo. Aya tie. Mume. Yeah. Ye nọ ye. Hello. Hello, mommy. Here. Hello. Sakẹ. Madam, danmwehọ mwẹ sẹ, kakabọ danmwehọ. U gha ho ne u ye ya ọkan ruẹ, u ya mu 500,000 ye Ghana must go, u mu ye junction Akasẹ, a ke so wẹ wẹ. Erriọ nọ. Hello. Hello. Goe, ọ wa wa da call mwẹ na. Kha wẹ ne I mu 500,000 ye Ghana must go. Ne I ya mu ye junction ne ọ dia kọkpọn owa mwẹ. Junction. Goe, wẹ khama ẹ ma miẹn ovbi mwẹ. Wẹ khama ẹ ma miẹn ovbi mwẹ. Wẹ, ne uwa ya gualọ ovbi mwẹ rhie mẹ. You are sitting down here telling me where your boys are in control. Get out! Ọmọ ẹzẹ yọ ẹre, erha iran wa duẹ, iran gha rhie igho nẹ. Iran yo ni ẹwẹn ni winna na mu ne iran ni, erha iran wa duẹ. Ọna khian khian kpọ ẹre, ovbi mẹ, kpọkpa. Sẹ gbe gbe ọmọ na. Undẹ gha ti ladian. Erha tọ ọmọ ti ye. Bye. Wọn mwẹ egbe. Evba ne ima mu ne kita ẹre owa. Everybody freeze! You move, I move you. Police. Fine. Police. Oh! Fine. Sorry. Báyìí ni ẹ kú wa. Oya, move. Oya, move. You move, I move you. Oya, move. Ọ̀nà, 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 ọ̀nà. Ẹ jẹ́ mi mọ̀, ẹ bẹ̀rẹ̀ sí ọ̀la. Ẹ jẹ́ lọ wá mi. Ọ pẹ́ wa gbọ́n. Ẹni fa kì í gbu ẹ. Abialele, ọmọ ne ọ mose, ọmọ ne ọ mose, ne a gberra vbe iyamu, ọmọ ne ọ mose khian miẹn emwi ntẹgbe ne ọ fia ua, erriọ ma gbọn na wa ye ọna o. Abialele, ọmọ ne ọ mose, ọmọ ne ọ mose, ne a gberra vbe iyamu, ọmọ ne ọ mose khian miẹn emwi ntẹgbe ne ọ fia ua, erriọ ma gbọn na wa ye ọna o. Move. Usẹ ghi ma rrie uwa o. Ee. Ọ ma, usẹ ghi ma rrie uwa o, erha mwẹ o. Iran ma gbe mwẹ ne ovbi ẹre. Ọ ghe mwẹ die erha mwẹ rre. I die erha mwẹ ọ ma wẹ ne mwẹ o. Iye mwẹ o. Ijila. Dọmọ. Ijila. Dọmọ. Dera yo na wu nọ si ru. Ẹ o, ọ ma rhọkpa ma wu baba. Lare, a na miẹn uwẹ fo na wẹ vbe diguẹ ẹre. Ha? Iwẹn eso baba. Iwẹn wẹ so. So, imoto na, ọ khin imoto na ye iwan, ọ ghi yo wu sẹ kpẹ a? Ẹ o, usẹ la yan egbe rre. A ho ku ẹvbo na ne uwẹ? Kakabọ. A ku usẹ rre imoto na. Ẹ o, usẹ la yan imoto na egbe rre baba, igho biẹ ye na khin nian. Usẹ a vẹ ku ẹvbo. Ẹ keke kpe gu ekpa na rre. Ọkpa eni mẹ ya kpẹ ko si wa khian. Khian, khian gu ekpa na rre. Ọ ma usẹ ghi ma rrie uwa o, iye mwẹ o. Enegbe mwẹ, enegbe mwẹ, e mu o. La, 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 la. Ya mu koba rhukpa rre. Usẹ ya vẹ yan ẹvbo do. Mu ẹgẹgẹ. Dọmọ. Epa, ne I ghi balọ ni vbe khian gaba ẹre. Ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Mẹ ọ tae, ẹmwẹ Osanobua, a musa, a musa nọ. Tẹbitẹtẹ igho yi, ẹdẹfua yi, erriọ nọ ghẹ ẹmwẹ Osanobua. Wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Mẹ wa lọghe imẹ na wa rẹn wẹẹ, a i miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Thank you, Jesus. Baba, wẹ sẹ u na gba ọghe owẹ na. Ghẹ, madam, te I gu ẹmwẹ bolo yọ. I na wẹ, Father, no weapon fashioned against your daughter shall prosper. Yes. I na eni Jesu, agege ne ọ mu ni, I na ya gia ẹre ni ya kua. Eo! Ah! Wẹ sẹ, wẹ sẹ, Daddy. Ekpẹmọ iguẹ, Osanobua diguẹ na. Emwi ne I ya ni kha na. That means, egilẹ gha hia. Sokpan, ẹ i sẹtin wi ughughan ye otọ. Wẹ emwi ta? Hey! Thank you, Jesus. Lord. Emwi ne egbe ne wa ya na kha na khin wẹ, ẹmwẹ Osanobua ẹdẹfua. Yes. Emwi Jesu ẹdẹfua na rre kieghẹ. Hey! Ah! Wẹ sẹ, wẹ sẹ, Daddy. Oh, my daughter, you have with you thy rod and the staff. They comfort you before your enemy. Jesu ọ tae wẹ, kẹtikẹti ya fẹ, ototọ ibati ẹ i ya ye. Emwikemwi ne ọ rhirhi a lọghọ nọ rrọọ, erhunmwu, a ya mu esu gba, rhunmwuda ọnii wa kpaegbe wa gale erhunmwu, ọ ya le erhunmwu. Hey! Vbe eni Jesu! Vbe eni Jesu! Hey! Esu wa wia so mwẹ. Esa Jesu wa wia ni. In the name of Jesus. Amen. Hey. Ghẹ ghi ya lele wa de wa tule mu. Ghẹ ghi ya lele wa. Hey. Hey. Ghẹ ghi wa tule mu. Ya so ya, ya so ya, ya so ya mu wa fi ọgọ. Ghẹ ghi. Hey. Ghẹ. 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 Egagara. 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 Yes, yes, I did. Yes, yes. Thank you, Jesus. Ah, in the name of Jesus. Eso ya de va wa. Amen. Ghẹ ghi, ghẹ nọ kẹ vbọ. Ghẹ vbọ diguẹ. Iye ni gbalọ, a gbalọ yeke. Iye erhunmwu Osanobua gbalọ, ẹ gbalọ yeke. In the name of Jesus. Amen. Every spirit of darkness. Out. I control you. Amen. Right now. Amen. Before I open my eyes. In the name of Jesus. Ghẹ, ne ọ rhirhi wa kẹ vbọ, agege Jesu. Ghẹ, iran wa kale iran, ọ kale iran eke. Iran wa pia Jesu kale iran. I kale iran, I kale iran eke. I gia iran etọ. Amen. In the name of Jesus. Amen. Ah, the one with the devil is a woman. But Osanobua nọ kẹdẹ. Yes. Kule eghian ya fẹ. Amen. Eghian ne dọ. Amen. Esu ne ghi ghe osẹ ọmwa obọ. Amen. Idobo ne ọ ye ohanmwẹ gbe ọmwa. I ya muẹn vbe eni Jesu. Ya igbo ẹdian, igbo ẹdian, igbo ẹdian. Iho nuẹn, iho nuẹn, iho nuẹn. Out! Amen. Scatter! In the mighty name of Jesus. Amen. Iya gẹgẹ Jesu giagia wẹ ni. Amen. Iye sa gẹ wẹ giagia. Igiagia wẹ. Igiagia. Hey, in the name of Jesus. Amen. I bound you, I cast you out. Hey! Baby, la ẹdẹgbe. Iran oja ne u ye kẹrẹ ra do. Akpọnmwẹ Osanobua, I ma ye uhunmwu khian mwẹ uwa. A zẹ ẹse okhuo odẹ na te vbe zẹ. Ovbi ọni sẹ. Ọ ma, I rhie igho guẹ ne u ya dẹ provisions. Wẹ sẹ ovbi Osa, wẹ gbe okhuo. Wẹ sẹ. Ọ ma, ya rre evba zẹ kpẹ, ya do gu ẹ lọdẹ. Wẹ gbe okhuo. Orhu mwẹ mwẹ. Ọmọ ne ọ mose khian miẹn emwi te egbe ne ọ fian. Erriọ vbe agbọn na wa ye ọna o, eh. Etila. A ma rre. Etila. Ọ i do khian okhian ne emwa mwẹ vbe agbọn. Hàn? Abẹ. Koyọ, koyọ, koyọ. Usẹdian. Usẹdian, rhunmwuda wẹ na rre. Ẹyan ya ghogho dọ. Ẹyan vbe ma. Tota. Tota, afianma rrọọ. U miẹn egbe hia iye. Ẹn? Obọ vbe vbọ. Egbe hia ghi vborovboro. Ọtuẹn koko ẹse. Erriọ gele na, egbe vbe ye vborovboro rhunmwuda, I de ye ovigbọn nọ rre nẹ. Ẹmwẹ, odẹ ne I ya gbe idia gha wẹẹ, te irẹn ye ọmọ nẹ gele ne irẹn miẹn uduema re. Ogiege ghi rre vbo? Uduema, a ma miẹn ẹre. Itila, ọ ye ẹmwẹ na khae. Odẹ ọdẹ mwẹ ne I yọ vẹ, oya ne ghẹrẹkpẹ, ẹ i ya re vbe Ẹdo ne I yo, vbene I ya yo, erha mwẹ ya rre. Ẹ wẹ ne a kpẹsẹ vberriọ, ọ ne ọ ziẹn egbe oya uwa khin, wa ghi rhie rre. Wẹ ne ọ ma na da ọvẹn. Ọdọ ma gu mwẹ miẹn emwi rhọkpa rhie rre. Wa wiẹn miẹn. Wẹ nọ mwẹ o, wẹ nọ mwẹ, wẹ wa nọ mẹ. Ovbi ọdọ mwẹ wa mu egbe ne ọ ya ru iyobọ mẹ. Erha ni rre okhuo emwi dẹmwẹ. Ne a gbe ukoko ẹre, u na gbe ukpokpo ye obọ, igho na gu obọ ẹdẹ fua. Ọ ma gie ọvbokhan ni wẹ iyobọ ne ọ khẹke mẹ. Vbene I ya yo, ẹ i vbe ya rre. Ọ suẹ ovbi Osa. Ẹmwẹ. Ẹ kha be, uwu ye ọmọ nẹ gele, iyan ghi rre oyu obọ. Kevbe o. U ma mwẹ, ọ siẹ na yu egbe. Ọbẹ ne ọ sẹ mwẹ mobọ e, I gha si wo ghẹ mwẹ. Otọ 20. Ẹn. Erha wa kha Itila. U vbe ya viọ egbe ua ghẹghẹghẹ odọ. Wọ dọ na, wọ dọ na, gọre, I gha buru mwẹ ne ọ rri fua. Avbe emwa ya fẹfẹfẹ ni ma rhie uwu egbe, ya gbobọ yan uwa viẹ, iran gha viọ egbe fua, buru mwẹ ne ẹgogo ni gha dẹ. Ẹmwata nọ. Ekẹkẹ gha la oro viriviri. Vbene a ba la vbe okhuakhua. Oya ma gele. Ẹ ta sẹ ne ọ ma rẹn egbe. Ọbẹ, wọ ma rẹn egbe. Wọ ma rẹn egbe. Wọ ma rẹn egbe ọbẹ, ladian vbe owa mwẹ rre. U ye Ẹdo, vbe odọ ọkun, emwi ya fẹ, owa eva kpa vbe ẹbata. U ma ba mi rhọkpa rhie rre. Imẹ de wa de kẹnẹ ọtẹn mwẹ ye, I wa ya bẹkọ ẹre wẹ. Ladian vbe odọ mwẹ rre, ẹgun mwẹ ya gbọgbọ ọtẹn mwẹ ye owẹ gbe. Ne uwẹ na sẹ mẹ wẹ rre vbe odọ mwẹ. Wẹ ya. Wẹ rhie vbe odọ mwẹ. I ma he dẹ. Ọtẹn na rhie kọ dia wẹ bu ẹre, ne uwa miẹn iyan ne u viọ ọdẹ do. Ladian. Akẹ odọ mwẹ. Odọ mwẹ rre. Ọ gie. Gẹgẹ bu wẹ. Ẹdẹ mu ẹ. Ẹwẹ mwẹ mu wẹ, bu wẹ ye. Ẹdẹ mwẹ nu egbe. Ọ gha te ne isi ẹre, dọ mẹ rhọkpa rhie mẹ. Isi ẹre. Ọma, ọtẹn nọ gbugbo nọ rhie kọ viẹ, ya ye obọ wẹ gbe wa. Ya ye obọ wẹ gbe wa, baba ọ fiẹ ku lele uẹ. Boy. Sọkẹn. Ma. Uwẹ a ye owa na sin. Zẹ Frank ke dee. Sọkẹn. Ma. Vbe Frank a mobọ ya nuẹn ne ọ ma gu ẹe kpa na, Sọkẹn. A họn ghe Frank ne ọ te si uwẹ la emwi ne evun, ọ wẹ ye lele khian, Sọkẹn. Ah, Ọ da mwẹ, Sọkẹn. Iye, eke ne ọ rhirhi họn wẹ si mwẹ la. A deghẹ u ma rẹn, ẹnian, elihuhu ẹ i khin, elihuhu ọmọ deva. Eke Aiziegbe emwi na, ọ ma gu ẹbe ba mwẹ vbe erha mwẹ, ne ọ ya vbe hin ukpọmọ ọkpa nu mwẹ. Ọghe ne ẹmwata, imẹ te wa vbe iye. Rhunmwuda ọnii ye, I ma rhie agbọn mwẹ ni do khian ro. Sọkẹn, ẹmwẹ ne ọ khọn ruẹn ta. Te uwẹ i yọ na khama imẹ na wẹẹ, I ma sẹ ne ọ guẹ guan, zẹ vbe iye, wa ru emwi ne ọ ma khẹke. Sọkẹn, ẹmwẹ ruẹn. Iye. Ẹ i re te a ghe ye, rhunmwuda oha ne ọ khẹke, ne ọ ya gu mwẹ gui vbe aro emwi dan. Sokpan, ọghe ne imẹ do gha ban, ne dan di ikpia gha miẹn, ẹ i re mwẹ kẹn ga. Sọkẹn. Ma. Emwi ne ọ khọn ruẹn ru. Ọ wẹ ne ọ miẹn ovbi ore vbe gbe ẹe ua, erha vbe iyeke emwi dedo nọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ne I gha ya aro mwẹ vbe eva na kan Frank. Emwi ne a ya ne ẹrinmwi, ẹ i re emwi khian miẹn ẹdẹrriọ. Eke ne I la biọ, te I khian mu ẹn ma ẹn ghe. Odẹ ẹdẹ rre evba ye. Ọnii te uwẹ egbe wa sa mu ukpa ba ẹfuẹ. U gha ru emwi sẹ vbe ẹbo, wẹ ke wa cooperate. Ẹmwata. Erha ẹre. Cooperate. Hẹ. Sọkẹn. Hey, wẹ ke! Vbene obọ khare, imẹ cooperate Sọkẹn. Hello? Frank, wa ye? Te I khian miẹn o. I rre owa nian, I rre ore. Frank, lahọ na. Kene u dia dee, mẹ rri evbare rhunmwuda ruẹ. Te evbare ma khọn wẹ, ọ ma na rri evbare. I ka khama ruẹ, du mwẹ ma gbunu, a khama mwẹ ne u ghẹ dẹgbe tie phone na. Abi wẹ ọ de phone na mẹ? Ẹo, mudia, ghẹ irẹn ghi igho iguẹ, te I khian rhie igho guẹ, tama eke ne u ye do vba ruẹ. Eka na ya mu ivbiorre, mẹ wẹ khian ya rẹn. Ne ọ to ghe ne I vẹn ẹbọ yọ. Ọna wẹ a ka ta sin. I yayi ighẹ igho na ya de evba rriẹ, I gha sẹ evba, ọ na gha igho na ya de evba rriẹ, ọ rhunmwuda ẹkpokpo mwẹ orhiọn. Abi, ẹ i ya mu kọ. Vbe a ye? I rre owa ya mu moto mwẹ vbe car wash, wẹ mudia khẹ mwẹ vbe owa mẹ dee. Ọ ma i dee. Ọ ma na. Frank vbe ẹmwẹ igho. Udu wẹ wa degbe sẹrriọ. Ha? Vbene I ku office ni a dee do yin na, ẹko ma rhie yọ. Wẹ ọ yan office ni. Vbene ima la office. Ẹ, okhan na mẹ wan ye uwẹn. Egbe ne ọ muẹn na, gie ẹko do muẹn. Wan. Lare, u na vbene u na vbe mwẹ, ne erha lele khian ihọn. Wọn nian, a i miẹn ne u ma he ta ma, I wẹ ne I wa huan ghe ruẹ. Okhuo, ẹ a gbe okpia zaba ku ye otọ, okpia gbe okhuo zaba ku ye otọ. Ne u na na vbe khian. Ẹre vbe ẹmwẹ ne wẹ gu fi obọ yọ aro. Wọn, gu tama wẹ, emwi ne I wa tie ruẹ ba, ọre wẹ, ẹghẹ ne uwa ru emwi na gba ku emwi rhiẹnrhiẹn. Ọ gha ke ebo rhie igho guẹ, ne uwa rhie bank ni. E passbook ni, ẹ i wa gualọ right now. Uhua. Ao, ọnii a lọghọ. Epa ẹdẹ ma wẹ ya ku. Igho ni gbe yọ. What? Ẹ, igho ni gbe yọ. Wẹ tama wẹ. U mwẹ wẹ ni, wẹ mwẹ wẹ ti bọ ya. Wa. Ghe ẹgbẹ wẹ na, emwi uwẹ wẹ ru ẹgbẹ na. I guọghọ. Wọ biẹ emwi nian. Ha? Wọ biẹ ọmọ ne ebo. A rọ si ọkiọtọ. Look, ikpẹdẹ eva, ẹre mẹ. 2 days! U ma rhie passbook ni gu ẹn, u tobọ fi obọ ye ẹko na, rhie mẹ ne ọ khẹke ladian. I ghi ka gbuẹ ra. Ọ ma mu rhie ma mu wọn wigho ni gbe yọ. Try it. Just try it. Pardon, sir. Unu ya to yo họ họ yọ. Ogun ọ gha gbuẹ. Idiot. Oyọ. Degberra, ẹ? Ọtẹn a bu ekere. Areva. Ya. Ire wa nẹ. Yọ o. Baba, emwi kherhe ọ ya mwẹ rre. Ẹ wa ya kpitan wẹ, ọmwa gha miẹn ne ọ ma miẹn ẹdẹ, ọ gha ru ne ọ ma ru dẹ. Vbọ sunu? Ovbi mwẹ ne okhuo ne ọ rre iyeke ẹzẹ vbe odọ. Norris, Norris. Ẹhẹn. Ọse ne ọ zẹ ye edian, ọ na ke odọ rhie igho rre, ne ọ gha rhie bank ne irẹn, zẹ vbe emwi rhiẹnrhiẹn kugbe. Edian ye wẹ na, ivbi orre na. Ẹghẹ ne ọ ya ke ẹvbo ebo rre, igho ni mẹ ne I ya ru emwi. Ọvbokhan ni wẹ ota ya ba khuan, wẹ irẹn rhie ladian. Ẹmwata. Ọ wẹ ke ne irẹn gha si irẹn sẹ na si irẹn sẹ. Ọ si mwẹ lokpẹ, si mwẹ lokpẹ. Vbene imẹ ma na ye he, ogodogo, a ru mwẹ. Ọna ma khin na wẹ hiehie, uwẹ mwẹ nẹ, I ma ye. Ọ wa rre ture, ọ da mwẹ gbe, orisẹ mobọ ẹre o. Ogudugu! Ogudugu! Ọmọ sẹ vbe ẹkhu ye awua. Emwi ne u gha ru, erha vbe khama mwẹ wẹ, ikhuo ọka ne u rhọ ẹre mẹ, a miẹn ehiẹn na ya wa o. Ẹmwẹ vbe ọ wẹ, ọ gha rhie igho ni. Ogudugu! Ọmọ sẹ vbe ẹkhu ye awua. Igho ni, ọ gha ha ẹre. Igba ruẹ a gha. Usẹ gua mwẹ nẹ. Ogudugu rọ nẹ, igho ni ọ gha ha ẹre. Rhunmwuda, ẹre u kpa hia, ẹre u ẹbọ rhie. Erriọ nọ. Ọ gha rhie ọre osi ya, ọ i ba mu egbe. Ẹmwata nọ, ọ ba mu egbe ya fẹ. Ẹta Ogudugu. Ire sẹ rriọ wa. Ogudugu. Mẹ, ọmọ sẹ vbe ẹkhu ye awua. I vbe gba ruẹ sẹ rriọ. Erriọ nọ. Erhan ne ọ ma wu, ọ wẹ irẹn ma miẹn ne ọ yi irẹn koko, ọ ma wẹ irẹn ma ba. Ọ gha vberriọ. Iya. Ọ gha tọ kpẹre. Ee, ọvbokhan ni wa yo na ye ruẹ na. Gu mwẹ guan, guan mwẹ ye na, ẹ gie ọmwa muẹn. Baba, igho na mu efe ne obi ye ọmwa na si ẹtua. Ọ i gha khuẹ lukeluke, emwa iran gha gualọ vbe rre vbọ. Mẹ bọ vbe ya la rre vbọ. Mẹ, Ogudugu. Igba ruẹ. Ọmọ sẹ vbe ẹkhu ye awua. Awua. A miẹn ne I mu ka ẹn. Igba ruẹ sẹ rriọ. Baba mẹ wẹ u sẹ gua mwẹ nẹ. Kemwi kemwi ne u rhirhi tama mwẹ, te a ruẹ. Ah! Rhunmwuda wẹ vbe ukhun. Baba. Ma Ogudugu. Ọmọ je vbe ẹkhu erha. Awua. Iya, iya rre. I gha ru vbene u khare. Vbene u tae rre. Rhunmwuda ọna, ọvbokhan ni, I te si ẹre fẹ kua vbene u tae ni, I ya pe vbe ẹyẹ miẹn ọtẹn sẹ otọ ban. Rhie ẹghẹ mẹ la ikpẹdẹ iran, ne u gha ghe vbe ọ wẹ egbe rẹn. Aro ma fo nẹ nian, I te bu ọ de buan, ọ sẹ ọvbokhan. Ibiẹka. Eo, baba, ne I rhie emwi nuẹn ne u ya sa ayọn kherhe mu ọghẹ. Iyaro yo. Ọba lahọ ghẹ. Ah, iya, iya rre. Vbene u tae ban, ọvbokhan ni, I ya si ẹe kua vbene u tae ni. Ee, ọ wa ma o. Owẹ ne u khuo. Ọ ladian ban. Ọ ladian. Iya, ọ ye ru ẹko. Iya kpa ro dẹ, olukọ ni dọ. Iye uwẹ khama mwẹ. Ọ wẹ vbene uwa ya yin nian gu ẹre guan. Ẹnẹ ma nian, Osakamẹ tie na ẹre. Ne imẹ vbe ọkpa kan dẹghe. Irẹn te ne irẹn ru imẹ. A ghe guan ọmwa guan. Isọkẹn. La owowo. Iyọ iye, kemwikemwi ọ rhirhi a ru ẹre ya fẹfẹ, I ru ẹre ye nọ. Levba sẹ evba, wẹ ghi ye uwẹ ma wẹ vbe Frank. Wa do ẹre. I khian rhunmwuda ọmwa rhọkpa sẹ Frank ẹre. Erha mwẹ nọ o, iye mwẹ nọ o, I khian rhunmwuda ẹre sẹ Frank ẹre. Levba sẹ evba, odẹ ne iye mwẹ gie ma mwẹ nẹ, mẹ khian sẹtin la. Mẹ ma gbe odan yọ ni yeye, sokpan ẹ i ye ukpọmọ ọkpa kpẹ ofi. Ya ka wa sẹ ọre Frank ne ọ rre. Ofi ni kpẹre ni, I he kpẹre dee. Odẹ vbo? Di ima vbe ovbi iye mwẹ ọgba guan na, ya ma kpẹ ofi. Ẹ gu uwẹ mẹ rre na. Ne etuẹn na do ga ruẹ ni, uwẹ wẹ da mwẹ. Ọ na miẹn iye mwẹ na ya mwẹ hin ukpọmọ ọkpa nọ mwẹ vbe owa. Ọ ye mwẹ hin rhunmwuda, la owa ni wa sẹ. Ọni sẹ nian, u rhunmwuda. U tama ẹn nian, wẹ ne ọ biẹ ba mwẹ. Wẹ ne ọ biẹ ba mwẹ. Osa ye ọmọ rre. Ẹki ẹziengbe emwi, ọ si ne ọ ye na. De te iye mwẹ gbe ẹkun sotọ vbe owa ọdọ. Ẹ gha rre ne ọ ye na nian. Ẹo, ne uwẹ ọkpa na i enjoy emwi ya fẹfẹ nọ na, wẹ ma like ẹre. Ẹdẹ, I ma need ẹre. Wẹ ne I tama wẹ na. Avbe izighi khuọnrọn ni ya fẹ vbe owa avbe imọto ya ne ọ viọ khian ni. A? Ọ gha wu nian, ye obọ kan ẹdẹ rrọọ. Ọ ma vbene imẹ ye ye mwẹ yi. Ẹtọ ru ye otọ, mẹ a vbe ru. I ma need ẹre. It's okay. Iyo, iye. Ẹdẹ, e Frank ọ e Frank. Du mwẹ emwa agbọn ne uwa tama mwẹ la ya kpa. Ọnise, ah, Ọnise, ọmọ ugbe. Ije, afiran, ije, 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 afiran, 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 ije, ije. Iye. Iye. Mudia na, vbọ na hin? Iye. Vbọ na hin, vbọ hin, vbọ hin? Iye. I wa wu na. Vbọ hin? Vbọ hin? Vbọ na hin? Vbọ na hin? Vbọ wẹ? Gbagbe. Gbagbe. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Egbe ya ga. Egbe ya ga. Ga. Iye, iye. Oh, baby. Iye. Baby. Iye. Baby, love you. Iye. Awa wusa. I wusa wẹ. Ẹri a te ya sẹ wẹ obọ. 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 Ẹri a ya sẹ wẹ obọ. Baby. Ẹri a ya sẹ wẹ obọ, baby. Baby. Ẹri ma gba te ẹri a ya sẹ wẹ obọ, ẹwẹ gbẹmẹ ya. Ẹwẹ gbẹmẹ ya. Ẹwẹ gbẹmẹ ya. Ẹwẹ gbẹmẹ ya. Doctor! Doctor! Frank! Frank! Frankie! Frank! Doctor! Doctor! Easy, woman. Just relax, relax. Doctor! Doctor, relax! Doctor, relax! Doctor! Doctor, baba! Doctor, I ghi guan. Frank. Dẹghe ne ọ suẹn. Baba na nọ. Ima wa guan te baba na. Ọ wa fi na fi yẹn. Ọ wa gbe yẹn, te wẹ doctor ma te bọ wẹ doctor. Doctor. Doctor, ẹ guan. Take it easy, lady. Frank! Ah, nurse, wa rhie ladian. Madam. Ẹ o! Frank! Don't worry. Frank! You'll be okay. You'll be okay. You'll be okay. Ẹ bá mi yín wá! Frank! Nurse! Frank! Nurse! Ah! Easy, easy. Check ẹ nẹ, emwi arọkpa rrọọ egbe. Ya yi wẹ stress wa nọ, and Doctor, emwi arọkpa rrọọ ni egbe. Emwi arọkpa rrọọ egbe. Emwi arọkpa rrọọ ni egbe, doctor. See, I don't get rest at least 1 hour. Eh? Doctor. Oh, you know, a form of some kind of spiritual problem. As a doctor, I would advise wa rhie ni. Spiritual problem. Yeah. Easy now. Easy. But more church, you know. Easy. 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 I wa wu. I wa wu. I wa wu. I wa wu. Easy. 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 Wẹ, wẹ, wẹ. Ọkpọn na, u gha ghẹ ẹre. Kẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi ya fi werriẹ, u gie na tie mwẹ. Oha! Iran baba. Tota kẹ. Iran baba. Ya ghi ru o. La owa. Ya ghi ru, Osanobua ye okọ mwẹ kọ mwẹ. Ya ghi ru. Iye, oguan na, kherhe kherhe ghi rẹn mwẹ wẹ. Udu mwẹ a wa kpan fua. Ẹkpan. Vbene uwa guan ya. Ẹkpan. Ọ wa sinmwi mu yan sọn mu isan. Baby, Onise, Onise. Pastor. Ọni wu ye na. You know. Hey, come, madam. Come, madam. Bọwẹ. Mẹ, gbọmọ rẹ, ma mu ẹre hospital, I ma miẹn emwi ọkpa ta wọ wẹ, ẹ ne wẹ ne I mu bu ẹre a dee. Iyuẹ na. Ẹ o, iye nọ. Owa nọ. Orhiọn rrọọ. Ẹ o, ọ wẹ egbe irẹn wa yọn, egbe irẹn wa yọn, egbe irẹn wa yọn, ọ ye na khuerre yi. Madam, call. Ọtọtọ. Baba, iyayi uwẹ bẹghe khian nian. Iyayi uwẹ bẹghe khian nian. Iyayi uwẹ bẹghe iran. Hẹ, hẹ, hẹ. Vbene ọmọ na ye nian, ọ na khẹke ne eghian wa ya. Baba, ugbolo ka ẹre funu rọ egbe, ọ khẹke ne eghian wa vbe agbọn. Egbe ọmọ mwẹ nian na, ẹ i ho ne ọ wi ọmwa. Baba, wẹ rhie ẹwẹn ne ọ ta ni nọ wẹ na, rhunmwuda ọnọ ne ọ gha wẹ erhunmwu ọtọngbe. Vbene ọ ghi wa wẹ ẹdẹ na, ya wa vbe mu aghọ na. Ọ khẹke ne ọ wa gie ọna, ivbi vbene ọ wa sẹ na. Deghẹ ye vberriọ, amẹ ne ọ bi wẹ ne ọ kuan. Amẹ ne ọ bi wẹ ne ọ kuan. Amẹ ne ọ bi wẹ ne ọ kuan vbe eni Jesu Kristi. Ọkpagbe wa gha lele. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu Kristi. Vbe eni Jesu Kristi. Baba, wẹ ọ ye iso, wẹ ọ ye otọ, wẹ ọ ye amẹ, wẹ ọ ye erhẹn. Sokpan wẹ ọ yan agbọn na, ẹ i be ghi na kukhun. Baba, ẹtin fẹn ne ghian baba ya fẹ, te ọlọghọmwa kọlọghọmwa. Every spirit of darkness, I bind and cast you out. Amen. Ọ gha ma tobọ ye obọ esi, ye okhọ ebọ. Deghẹ ye tobọ ye obọ esi, ye okhọ ebọ. Baba, eghian ke eghian ya fẹfẹ ne ọ ghi mu egbe na, egbe na, ikhe na koko na. You love ala mẹ ladian na. Baba, kẹtikẹti ya fẹ ne ọ i kpokpo ọmọ na, one car, one car. Shege, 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 shege. Ẹtikẹti ne ọ nọ do ọmọ na mu. Baba. Ya ihu. Baba. Baba. Lare, lare, lare. Doghe. Doghe. Doghe, wa ma lerun ba mẹ. Doghe, doghe, doghe. Awa. Doghe, wa ma lerun ba. Doghe, wa ma lerun ba. Ye, ye. Oyi, oyi na tagbara kpa okhi. Amen. Iba bọghe la ogbe ni Jesu Kristi. Amen. U ma mwẹ ma. Wẹ Jesu gba gini rhan nọ yi si sa agbo a. Amen. Rhunmwuda, ohiẹn na bu gbe uwẹ ne ọ do ọmọ na mu na. Ọ sẹ ọgha nini. Hey! Eghaghara. Eghaghara. Ọduẹdẹ. Amen. Ọduẹdẹ. Amen. Ọduẹdẹ. Amen. Ọduẹdẹ. Amen. Baba, ọ furre wẹ i gualọ. Amen. Ọkhọ ọkhọ wẹ i gualọ. Amen. Alauda wẹ i gualọ. Amen. Vbe eni Jesu Kristi, in Jesus' name I pray. Amen. The battle has just begun. Awa so, awa so, awa so bọ ye okuo na. Ma vbe khian viọ aro dagbe. Vbe eni Jesu, gbe Jesu mudia imẹ eke, mudia mwẹ odaro, ma vbe khian viọ aro dagbe. Wa rhie ẹre apartment ne ọ rre odioko wa, ka na gba ọghọ mwa. Where's it, Daddy? Where's it? Madam, come. Mami o, Pastor, Ẹ mu abi vbe gbe ukia. Awa. Wa gbe ku. Wa tọ kpẹ, baba. Wa gbe yi. Ododẹ, ọ vbe gbe na da nu sia. Awa. Ogba ni mẹ gba ẹre. Mẹ Ogudugu, ọmọ sẹ ruẹ ku ye. Ogba ni mẹ gba ẹre. Erhuọn ọkpa rrọọ ne ọ khian sẹtin fan nọ. Awa, wa tọ kpẹ, baba. Wa tọ kpẹ. Mẹ Ogudugu, ọmọ sẹ ruẹ ku ye, awa. Wa miẹn lare hiehie. Wẹ wẹ. Iran, baba. Ọ gha kpẹ ban. U ye mwẹ rre, ne I ya wẹ emwi eso ba emwi eso. Uwa! Iran, baba. Ota vbe wa ghẹ. Iran kpa ku, iran tọ ghe. Iran tọ ghe, baba. Ẹ i lọghọ wẹ. Ẹ i lọghọ wẹ, baba, wa tọ kpẹ yo. Osanobua, ọna ghi vbe tọ miẹn. Ọba da ghi vbe mu ọmwa gu mwẹ sin. Isẹkha mwẹ vbe ya gbe uhunmwu nua. Ọna ghi vbe tọ miẹn o. Ẹvbo ni ma te la wowo, la emwi ne u mudia, ẹ te khian miẹn wẹ la wowo. Hey! A vbe tọ nia, a i tọ na ma la o. Ya rhie obọ ye wẹ. Ah, a vbe tọ na ma la wowo la, ya rhie obọ ye wẹ. Wẹ sẹ. La, la, okay. Okay, okay, okay. Daddy Jesu. Sọkẹn. Daddy. Sọkẹn. Sir. Inu gba te wẹ gbava. So, wẹ a miẹn emwi ne ọ gbe mẹ te u mu kan mwẹ. Miẹn o. Sọkẹn. Daddy. I have a reason. Ne iran tie ẹre ọdafẹn nọ a, Frank nọ, ne u mu ye owa. U ya mu ẹre, gualọ eke mu ẹre rrie ya gba oghe. Daddy, vbọ sunu, ọ te vbiẹ ẹse na sọn? Ọnii vbe ọ ghe uwẹ. Ọ te vbiẹ ẹse na sọn vbe ọ ghe uwẹ. Vbe ọ ghi mẹ mwẹ vbọ, egbe na tete ya lọ yunmwu fe. Te ọ kua sa kua gha da. Ẹmwata. Deghẹ Osanobua ne ọ mudia mẹ, I te rhie ọghẹe fo. Te rhie ọghẹe fo. Daddy, mẹ ma understand. U sẹtin khama mwẹ, u ma understand. Vbene ọ ye na, u ghi understand, u ma understand. My dear, ọdafẹn rre evba, a gualọ eke mu Frank kpa vbe owa na rre. Simple! Ne a gualọ eke na gba ọghẹe, ne I ta ẹsẹ. Daddy! The Lord be with you. Daddy! Vbọ sunu na? Isẹ evba, I na wa eha. Ọ mu egbe, ọ werriegbe mu egbe. Ọ wẹ mwẹ kọ, I na wẹ he. Ọ wẹ mwẹ dọmwa ne ọ ye obọ gbudu ma, ne a gu tile. Ọ wẹ mwẹ igho, iran gbe isi kha ẹgba na. Itẹ. Ọ wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, sokpan na rhie igho na ne irẹn bẹghe na, na rhie gie ne ọ yan ẹn. Na do su oghọhẹn ba ẹre, rhunmwuda ọmwa na, ẹre ọmwa kẹkan. Ọ ma ye ru ẹse. Vbe ọ wẹ ne I khian ẹre na? Ọ wẹ obọ obọ na nian, ne I wa rrie ẹki, ne I ya do uhunmwu ewe ne a ma gbẹn, ekọnrẹn kheha, obobo ne ọ fua ke ne ọ ba, ne a do mu kan rẹn, ne a ya kuan azọ gie eniwanrẹn. I kpa vba ni rre, ẹna I wa van ẹki, ẹna I wa dẹlọ. Eo, ye no. Kpaegbe vbe mwẹ. Wẹ sẹ ye. Kpaegbe egbe mwẹ ye. Kpaegbe vbe mwẹ ghẹ. Egbe mwẹ ye. Ọ ma ye, ini igho lo. I ma vbe mobọ lu igho ne ọ bun gbe mwẹ ne uwẹ vbe de igho wẹ yi nẹ, da yi nẹ imẹ u ya ẹre. Ẹ vbe hia kẹdẹrriọ a dee. Emwi ne I dẹlẹ ma mobọ gha gbe mwẹ. Wẹ sẹ, ma, ọ vbe mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa koyọ. Ọbokhian. Wa tọ kpẹẹ nọ wan. Iyare yo. Igho ne odẹ, okhuo na vbe mwẹ sogba sikiri ye. De nọ ma. Nọ ma nọ baba. Ighe, ebo mwẹ, ọ ya rhie bank ekhọe mwẹ ne ọ ka si ẹzọ, iran viọ ẹre. Ẹ na wẹ, ẹzọ vbe fo ne ẹvbo rhie imẹ. Nene ebe na mẹ vbe a gualọ vbọ. Sokpan emwi ne ọ sọnnọ imẹ ọre wẹ, gha re uwẹ, ọ nọ te khian sọnnọ ẹre vbe uwẹ. Ẹ na khama iran wẹ I kue yọ, sokpan ọkpa nọ, ọmwa ne I ya zẹ erha, ne a do miẹn ọẹn. Ọ yi ma dee. Ọ yi wa dee. Wa tọ kpẹre. Iyare wa yo. Okhuo do. Ma vbe ne ọ guan ẹban. Ẹ ọkpẹ ne ọ gualọ ẹmwẹ hiehie. Wa ta nọ. Ne ogieva. Ma miẹn agbọn ne ima ye na. Te ọ ye kpẹn vbene a yin mẹ. Rhunmwuda ọna, ọ ma khẹke ne okpia ra okhuo ne iran ghẹ ẹwe iran, ẹwe iran kpa hiehie. Kpagbe, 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 kpagbe. Wa sẹ owa, emọ ni gbẹlẹ gha bu iran dee. Ma. Te guan baba, te rhie ẹmwẹ ne te wa guan. Wa hia. Ọtẹn mwẹ wẹ. Wa tọ kpẹre. Nene ẹzọ wa i ta ẹre. Baba, zẹ vbene I ka ta ba nọ, I gualọ ẹzọ. Iran do rinmwian mwẹ nẹ, I kue yọ. Emwi iran rre ba na wẹ, ne iran gha ghi ru uku na bọzọ uku gba. Ẹ iran rre ba. Wa tọ kpẹre. Ẹ ta gudugu. Wa tọ kpẹre. Ọmọ so vbe ku ye. Ofe gha ru uko. Ọ wẹ oduma. Okhuo kpaegbe, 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 kpaegbe. Ọmwa guan ẹban. Ọwọ ghe ne ọ rrọọ, ọ wa wẹ eni ẹnẹ. Vbe ọmọ mwẹ ne ọ rrọọ, wa i ya rhie 40,000 naira ni igho gu mwẹ, ne I ya gba ọghe uwa. Ọ ma khama mwẹ ghe mẹ ọmọ ẹgba. Ẹ o baba, ma kha vberriọ. Ma kha vberriọ. I ya rhie igho gu mwẹ. Ọ wa gba. Igho mẹ ne I ya gba ọghe ẹre. Baba, lahọ. Lahọ, baba, vbene obọ mwẹ gba ẹre, lahọ, baba. Eni ọ rre evbare? 20,000 nọ, baba, lahọ. Odogbo kuọ na ye. Rhie ba ẹre ne imẹ ke na fu ẹkua ni winna nuẹn. I miẹn rhie ba ẹre, baba. Ẹmwẹ ọmọ akha na. I miẹn rhie ba ẹre, baba, lahọ. Gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, gbinna mẹ o. Ee, gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, gbinna mẹ o. Ee, gbinna mẹ o, Jesu. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọtẹn mwẹ. Kemianmwẹ kemianmwẹ ne ọ ye uwẹ a tie emwa na vbe na, egbe ya rran wẹ. Isẹ. Open Psalm 103 verses 3 for me. A tie nọ rre evba. Ebe Psalm 103, uviẹn 3, ọ kha sẹ vberriọ wẹẹ, Who forgiveth all thy iniquities. Ọ wẹ irẹn nọ ne ọ miẹn ọmwa fan kọlọmwa kọlọmwa ya fẹfẹfẹ. Who healeth all thy diseases. Irẹn vbe nọ ne ọ miẹn ọmwa fan uwu emianmwẹ kemianmwẹ ya fẹfẹfẹ. Kemianmwẹ kemianmwẹ ne a zẹ vbe oso ghi si yu ẹgbe. Okhuo nọ okpia nọ, iran ma ho ne iran fi werriẹ, iran ho ne iran ye emianmwẹ na lọghọ wẹ. Vbe eni Jesu Kristi nọ, erha ne ọ gia zẹ gie oso ne ọ giẹn iran. Erha ne ọ gia zẹ gie oso ne ọ giẹn iran. Irhuẹrhẹ ya wa. Irhuẹrhẹ ya wa. Vbe eni Jesu Kristi. You say that the body is the temple of God. Father, Lord God, you have answered your prayer. Sataraba mokoso kataraba takata. I speak to your life. Every tongues that is against you in the name of Jesus, I set fire on them. Amen. Vbe eni Jesu Kristi, irhuẹrhẹ yan iran. Isẹ. Okpia ne okhuo nọ, ne ọ ghi ye unu ẹkpa misi kemianmwẹ yan wẹ. I rhan iran obọ ye wẹ kun rre. Isẹ. I rhan iran obọ ye wẹ kun rre. Isẹ. In the name of Jesus. Amen. Osanobua ta vbe Lamentation 37 verse 3. Ọ wẹ emwi ne irẹn ma ta, emwi ne irẹn ma si ye egbe, emianmwẹ ne irẹn ma si ye egbe, ne okpia wẹ, okpia do si, ne okhuo do si, ne ọ wẹ emianmwẹ ni khian rre evba ni rhirhi, ọ wẹ vbene irẹn ma na ta, ọ wẹ iran sẹtin. Dọmwa ne ọ wu khian kpa ye uwu emianmwẹ na rre, vbene irẹn na ta wa la ye uwu emianmwẹ na rre. Vbe eni Jesu Kristi ne Ọba, te egbe ya rran wẹ. Isẹ. Te egbe ya rran wẹ. Isẹ. I release the power of healing upon you. Amen. Every power of darkness standing against your life, in the name of Jesus, fire! Fire! In the name of Jesus, fire! Amen. Loose him and let him be free. Amen. Receive your healing in the name of Jesus. Amen. Yes. Power of the Holy Ghost. Yes. See, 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 I believe this is the power of God. Iyayi wẹ evbo Osanobua, ẹtin Osanobua, ọ de yan na, see, I no get here wẹ. Masekelele bobos. Gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ, gbinna mẹ o. Khọn mẹ o, Jesu, khọn mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, gbinna mẹ o. That is God. Amen. Amen. This is God. This is God. Ọna ẹ winna okpia, ọna ẹ winna okpia, winna Osanobua na. Baby. Mommy. Baby. Mommy, wa mẹ gbe mwẹ. Mami gbe. Pastor. Yes, yes, yes. Ọmọ yẹn ni bẹ. Ẹ, ni bẹ ni. Ọmọ yẹn ni. Baby. Baby. Ni bẹ ni. Why? Yari ma. Emma. Hey! Jesu ẹse. Jesu ẹse o. Baby. Ọ ẹse. Pastor. Eh? Pastor, ọ ẹse o, ọ ẹse, ọ ẹse, ọ ẹse. Ọna emu nọ kpia, ọna emu. Iye. Lare, do wa ma rẹn ọsa kẹ na kpa. Do wa ma rẹn ọsa dẹ, ke ma kpa kẹ kpa, wa ye mu sa yi. Ah, ọna emu nọ kpia, ọna emu nọ kpo. Iye osa yi nẹ o, iye osa yi nẹ, baby. Gbinna mẹ o, Jesu. Gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ, gbinna mẹ o. Gbinna mẹ o, Jesu, gbinna mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna. Mummy, a te rhie mwẹ a die church uwa, wa ke le erhunmwu mẹ, a fi iran, ẹwẹ mwẹ ya kẹkẹrẹ ne ọ wa dee, egbe mwẹ ya na gha yọn mwẹ. Osa wẹ sẹ. Ẹghẹ wa ya le erhunmwu mẹ ni, egbe mwẹ ya ne ọ te yọn, iran na do furre. Pastor, wa wẹ. A i miẹn emwi ọkpa na mu ye obọ Osanobua ne ẹ sẹtin ru. Ẹ o. Emwi ne ọ ma na Osanobua ru wẹ, wẹ levba vbe a ta ni rhie agbọn khian na vbe ye egbe ọre a rhie ne Osanobua. Pastor, ẹ i wẹ ghi to ni mẹ mẹ. A rhie inu ẹvbo ne imẹ he khama emwi ne Osanobua ru vbe ẹdagbọn mẹ. Ẹghẹ wẹ ya le erhunmwu ni mẹ ni, ne ọ wu de ma sẹ mẹ nẹ, egbe mẹ ne ọ gha rre emwi ọ ghi sẹ ne ọ rre agbọn. Amẹ ọtẹn mwẹ, I ma sẹ evba, I ma gha na erhunmwu, Osanobua ke rhie ma mwẹ wẹẹ, emwi ẹrrẹ ne ọ gue ruẹ, ne u viọ gie iran werriegbe. Emwi ẹrrẹ ne ọ gue mẹ. I khama ruẹ ne u viọ gie iran. Emwi ẹrrẹ ne ọ guẹ wẹ, wẹ gha ru ọnọna, wẹ a miẹn adogban ne ọ vbe Osanobua vbe ẹdagbọn wẹ. Ọtẹn mwẹ, Wednesday is our Bible study. We make sure ne u gha rre evba. Ya rre. Ya zẹ kpẹ. Iya si ọku, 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 iya ma dustbin, in Jesus' name. Iya yọ dustbin. A gua vbe yọ wa bun. Dobọ la o. Stupid thing.